wie wada kjennen hia sennen. Daut es eene Freid, hia to sennen. Welkom en dän Harn sien Hus, toom Gott lowen un aunbäden. Un derch am lowen un danken un derch Aunbädunk, daut wie woaren onse Hoaten opmoaken, daut wie woaren sien Wuat oppnämen un aunnämen, daut waut de Heilje Jeist vondoag well to ons räden, daut wie woaren reed sennen, daut opptonämen un auntonämen. Wie wellen Gott lowen un danken fa jieda Dinkj, waut hee deit, un daut wie emma wada kjennen am fresch nie bejäajnen un mea lieren von am un seenen, woo goot hee es. Amen, amen, halleluja. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. You are mighty, never ending. You are holy, you are powerful, King of all kings, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, stronger, you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible. ons frie moaken. Levanto un aleluya. Con el enemigo frente a mí, levanto un aleluya tan fuerte que no hay duda en mí. Levanto un aleluya. Mi arma melodía es. Levanto un aleluya. El cielo peleará por mí. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Levanto un aleluya con todo lo que hay en mí. Levanto un aleluya. Veré la oscuridad huir. Levanto un aleluya, sin saber lo que está por venir. Levanto un aleluya, temor pierdes control de mí. Voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Canta más fuerte, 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 canta más fuerte. Con el enemigo frente a mí, canto más fuerte, tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte, mi arma melodía es. Canto más fuerte, el cielo peleará por mí. Canto más fuerte, con el enemigo frente a mí. Canto más fuerte, tan fuerte que no hay duda en mí. Canto más fuerte, mi arma melodía es. Canto más fuerte, el cielo peleará por mí. Canto más fuerte, voy a cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. La muerte has vencido, el Rey vivo está. Cantar aun en la tempestad. Fuerte, más fuerte, mi alabanza rugirá. De las cenizas la fe surgirá. just that. Levanto un aleluya. Levanto un aleluya. Levanto un aleluya. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Du leitst mie derch daut Fia, en de dunkle Nacht, best du dicht bie, soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint. Un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj laj mien Läwen han, ekj sie hanjejäft, ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Ekj laj mien Läwen han, ekj sie hanjejäft, ekj jäw die aules han. Diene Scheenheit, dee rant mie, dee rant mie hinjaraun. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Yes, Lord! Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie jefst daut Läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit. Halleluja. Mien gaunzet Läwen best du goot, Har. Un soo lang aus ekj Odem hab, soo lang aus ekj opp dise Ieed woa sennen, woa ekj die lowen un woa ekj die sinjen. Un woa ekj die danken fa woo goot du best. Un hee es tru to ons Läwen. Un doa sent wie soo dankboa fa. Wie aus Kjoakj kjenn wie sajen, soo lang aus ekj woa opp de Ieed sennen, woa ekj dän Harn lowen. Woa ekj dän Harn lowen. Halleluja. Daut es waut wie wellen un daut es waut wie woaren. Un wie sent soo dankboa, daut hee ons haft actually waut hinjaloten, wua wie kjennen von doa no kjikjen, woo wie to läwen haben, waut wie sellen doonen. Un eent es, daut sajcht en 1. Johanes 5, sajcht daut, froag. Un sajcht hee, waut jie woaren en mienen Nomen froagen, daut woa ekj junt jäwen, wan et däm Voda sien Wellen es. Halleluja. Un ekj well junt sajen von doa, jleefst du daut, daut es däm Voda sien Wellen, daut doa sellen Famieljes toop sennen? Yes. Yes, daut es. Halleluja. Jleefst du daut, daut es däm Voda sien Wellen, daut de junge Menschen sellen von Drogas frie woaren? Yes. Yes, daut es. Es daut däm Voda sien Wellen, daut dit Launt saul en ieeschten Plauz saul Jesus sennen? Come on. Yes, daut es. Doawäajen kjenn wie dit aula bäden met een faustet Vetruen, daut wie daut jleewen doonen, daut et passieren woat. Daut sajcht en Jakobus, sajcht daut 1, Varsch 5 un wieda sajcht daut, een Twiewla saul nich meenen, daut hee von Gott waut kjrieen woat. Doawäajen doo wie nich twiewlen. Wan wie bäden doonen fa dise Menschen hia, dan bäd wie, daut dee woaren jerat woaren. Amen. Wan wie bäden fa onse Famieljes, dan jleew wie, daut dee woaren jerat woaren. Soo, wie wellen vondoag eent doonen, wie wellen fa dit Launt bäden. Daut sajcht en 1. Timotäus 2, Varsch 1 un 2 sajcht daut, daut wie sellen fa dit Launt bäden, daut daut Launt woat stoakj sennen, fa de authority bäden. Daut sajcht en Reema 13 sajcht daut, daut wie sellen fa dit Launt bäden. Daut sajcht em Oolen Testament, un wua es daut noch mol? Daut es en, daut es uk eent, jo. Dankscheen fa daut sajen, Peter. Jo, oba daut es en, okay. Oba daut es opp eene Städ, sajcht hee, wan jie woaren fa daut Launt bäden, wua jie sent, ekj läs daut ieescht, en dee Staut, wua jie sent, wan jie woaren fa dee bäden, dan woaren dee bäta woaren, soo woat jie daut uk bäta haben. Daut es interessaunt, waut daut to sajen deit. Dan woaren dee daut bäta haben, dan woa jie uk bäta haben. Soo waut daut meent, wan wie fa de authority bäden doonen, mott sennen fa de Presidents un aules. Waut well wie haben? Daut dee sellen bäta waut haben, daut woa wie uk kjrieen. Daut es de Arnt, waut wie kjennen actually aunnämen, waut wie bäden fa, waut dee sellen endren. Yes. Un daut es waut wie vondoag woaren. Wie woaren fa de Väasteha bäden, wie woaren fa daut Launt bäden, wie woaren daut bäden, daut dit Launt woat sennen, daut ieeschte woaren dee Jesus opphäwen. Jesus woat dän ieeschten Plauz haben en Mexiko. Amen. Dee woaren Jesus rutbrinjen, soo aus dee nu irjentwaut aundret rutbrinjen. Come on. Soo, daut es waut wie woaren doonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Wie bäden krakjt nu fa Mexiko, fa ons Launt, daut de Herr sikj woat hia kjennen dit Launt tus moaken. Daut de Herr woat hia opp aule Akjen to seenen sennen en dit Launt. Daut de Menschen woaren Jesus bekjanen. Un ekj bäd fa dän President, daut du am woascht Weisheit jäwen. Ekj bäd, daut hee woat Weisheit haben, rajcht to haundlen, rajcht met daut Jesaz omtogonen, Onjerajchtichkjeit rut to schaufen un Jerajchtichkjeit nenn to schaufen. Ekj bäd fa daut Jesaz. Wua emma daut Jesaz es, ekj bäd äwa jieda Pliz, äwa jieda Soldot, äwa jieda Mensch, waut de authority drajcht, daut dien Schutz woat äwa dee Janjen sennen. Dee woaren äa Läwen nich velieren fa Jerajchtichkjeit nenn to schaufen. Ekj bäd Fräd äwa an. Ekj bäd, daut see woaren Weisheit haben, woo daut rajcht to doonen, daut daut Bosheit beschekjen deit en dit Launt. Ekj bäd fa Väastehasch, ekj bäd fa jieda eena, waut een Launt haft, een Aumt haft, von kjlien bat groot, daut see woaren rajcht haundlen. Ekj bäd, daut de Dakj woat von äare Uagen wajchjenomen woaren, daut see woaren kloa seenen kjennen. See woaren kloa weise Entscheidungen moaken, waut von die kjemt, en Jesus Christus sienen Nomen. Un ekj bäd, ekj sach, aus ekj en miene Stow wia, aus ekj bäden deed, ekj sach daut soo kloa, fa waut wie noch sellen bäden. Wua wie aus Kjoakj, wua wie aunstonen, fa aule Menschen, fa aule Menschen, waut mau haben aun supernatural jejleeft, waut opp Fia es utjegonen. Ekj sach daut, dee wieren jefollen. Wäajen waut dee jefollen wieren, bloos wäajen nich Erkjantnis hauden. Bloos wäajen lack of knowledge. Bloos wäajen see dochten, see horchen no Gott siene Stemm. See dochten, see horchen no dän Heiljen Jeist siene Stemm. Nu hauden see ieescht waut aundret jehorcht. Daut es wuarom dee en Sind jefollen sent, daut es wuarom dee wajchjekomen sent. Un wua wie fa dee aunstonen, wua wie vondoag fa dee aunstonen, daut dee woaren aula, yes, de Dakj wajchjenomen woaren un daut see woaren kloa sennen. Voda, wie häwen onse Henj opp un wie sajen, rein jieda eene Persoon, waut es utjegonen, rein jieda Persoon, waut haft aul en de Woarheit jejleeft, waut doa es vedreit woaren von lack of knowledge, waut emma du von de Krauft es hee waut, daut moakt wie kraftlos en Jesus Christus sien Nomen. Yes. Every demonic spirit, waut an aunjriepen deit, rein jieda eena, jieda eena. Ekj saj nu, du stot opp un got, stot opp, wake opp. De Tiet es hia, daut jie woaren fa Gott aun de Oabeit gonen un daut Launt fält Heilunk, daut Launt fält Radunk. Soo, du hast nich Tiet toom leiden, du hast nich Tiet toom vedaumen. Ekj saj, sto opp un go. En Jesus Christus sien Nomen. Halleluja. Amen. Halleluja. Halleluja. Wow, wow. That is so powerful. Daut saj ekj. Un Timotäus sajcht daut, wan du bloos Visions seenen deist, ooda bloos somewhat seenen deist, waut fa die es, or something, sajcht, daut es een bät oppjepufftet Vestaunt. Oba wan du Gott sien Wuat hast aus een Grunt, dan opp eemol hast du, dan es daut nich oppjepufftet, dan es enjewortelt. Oppjepufftet un enjewortelt, daut sitt aundasch. Du weetst, wan wie Christen sent, waut enjewortelt sent. Wan wie dan eene Vision haben, dan haben wie eene Vision met Power. Amen. Halleluja. Un nu haben wie noch eent, un dan noch waut Frank jebäden haft, was powerful. Daut sajcht en 2. Korinta 3, Varsch 13 bat 16. Daut sajcht, de Menschen sent vondoag noch de Haunt, dee wellen noch ver de Uagen, dee waut Moses haud. Krakjt soo aus Moses dee haud. Oba Paulus sajcht soo dit, Jesus kaun junt de Well wajchnämen. Woo kaun hee? Wan wie ons Jesecht woaren omdreien, wan wie woaren omkjikjen, dan kaun de Well wada wajchjenomen woaren, dan woat wada dachen woaren. Ekj sach daut bloos, ekj docht, daut wia soo powerful. Wie haben ons de Well loten von ons wajchnämen, soo waut daut wada ons Jesecht kaun dachen, soo aus Moses sien Tiet. Amen. Un daut woat passieren, wan wie ons Jesecht woaren omjedreit haben. Halleluja. Daut näakjste, waut wie wellen bäden, ekj jleew, daut wie haben emma wada, un wada, un wada. Oba wie bäden fa dise Omjäajent, fa de junge Menschen. De junge Menschen, dee fält ons. Dee haben de Energy, dee haben aules, haben dee, waut ons hia fält. Ekj, nu sent noch met aule. Soo, ekj sie uk met junk, oba aule es uk met junk. Oba weetst du, ons fält de junge Menschen. Come on. Dee, waut hia toop hia sent, ekj bäd, daut daut Fia, waut unja june Schenkjes sent, daut jie nich mea setten woaren. Come on. Jo, mott gaunz krakjt sajen. Jie woaren nich mea setten kjennen. Jie woaren oppstonen un jie woaren aum Fia sennen fa Gott. Soo, daut wajchrutschen, waut junt maklich es. Un daut es, waut ekj bäd fa. Oba ekj well froagen, aus Sarah woat vondoag fa de junge Menschen bäden. Un ekj feel somewhat, Sarah, du best anointed. Daut du woascht oppstonen un du woascht groote Dinja doonen. Ekj sach daut ieescht wada. Ekj hab mea mol fa die jebät. Un ekj saj daut emma wada. Un sie jehuarsom to Gott siene Stemm, jieda Staup. Gott deit nich die waut Grootet veschmieten, Gott deit die Dinja wiesen. Un dee, waut du woascht jehuarsom sennen, woascht du daut Groote kjrieen. Sie jehuarsom bie jieda Tucks, waut Gott fa die haft. Ekj spräakj Säajen un Läwen äwa die, daut du woascht jehuarsom sennen bie jieda Tucks. Un Gott woat groote Dinja doonen derch die. Em Nomen von Jesus, bäd fa dee, wiels du hast daut en die bennen. Em Nomen von Jesus. Dankscheen, Gott, fa aule Jugend, waut hia en dise Kjoakj sent. Ekj dank die fa dän Harn sien Hus. Ekj dank die fa de Leida, waut wie hia haben, waut ons wiesen doonen, ons Jugend, woo wie sellen gonen. Ekj dank die fa dee. Ekj bäd krakjt nu fa aule Jugend, waut en dän Harn sien Hus sent, daut wie ons Hoat woaren hanjäwen no Gott, daut wie ons Hoat woat hanjejäft sennen, daut wie nich woaren dolla no, nich bloos emma wellen ons Fleesch no läwen. Ekj bäd, daut wie woaren surrendered läwen to die, Gott. Un daut wie nich woaren nu soo sea no hungren, daut wie wellen daut, waut ons Fleesch well, en Jesus Christus Nomen. Ekj bäd krakjt nu fa aule Jugend, waut hia em Corredor sent. Ekj bäd fa de Kjleenmensche Kjoakj, ekj bäd fa de Mennoniten Jemeent Kjoakj, fa aule Kjoakjen, waut hia sent, waut gaunz voll Jugend sent. Ekj bäd, daut de Jugend woaren oppjemoakt woaren, wua emma dee blint sent, daut dee woaren aunfangen to seenen un daut dee woaren seenen, Gott es soo sea, sea, sea väl mea aus waut see doa en de Kjoakj kjennen seenen. Ekj bäd, daut dee woaren seenen, daut de Sind, daut es nich wichtich, daut du best wichtich un daut dee sikj woaren loossajen von aul daut un daut dee kjennen woaren von dee loosfaulen en Jesus Christus Nomen. Halleluja. Krakjt soo groot, jieda eena. Em Nomen von Jesus. Du best jetoucht von Gott un du woascht gonen groote Dinja doonen. Em Nomen von Jesus. Oppbäakjen es kjeene Rum mea. Ekj saj die, aus de 13 Joa Mejal, een 13 Joa Mejal, haudst du kjeen Twiewel, wäa Gott wia. Wan et wieda kjeem, du jinjst derch schwoare Tieden, un dan wull die fangen aun to jriepen. Un de Har säd: "Ekj sie noch emma de Gott, waut du kaust die 100 Prozent opp veloten." Un du woascht fresch soo em Fia woaren, daut de gaunze Menschen, waut rom die woaren, sest nuscht seenen aus daut Licht Gottes. Em Nomen von Jesus. Sto faust un go forwards. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Woo! Fire in Jesus' name. Woo! Yeah, that is so good. Oh yeah. Hey, jie aula hia, soo komt schwind hia no väaren, daut dise Boards opphäwen. Un wie woaren fa dee bäden, waut hia bowen sent. Dee Junge hia, soo komen no väaren, lajcht Henj opp. Aula hia soo. Jie Kjliene aula, ekj weet daut jie haben soo väl Gloowen. Soo, hia, lajcht Henj opp. Come on, aula hia soo. Lajcht Henj opp, wie bäden fa dee, daut dee woaren jerat sennen. Hia sent mearere hundat Menschen bowen, wan nich noch 1000. Ekj weet nich, woo väl hia bowen sent. Bie jiedem eena bowen. Un wie woaren bäden fa dee, daut dee woaren jerat sennen. Em Nomen von Jesus. Un dit es uk eent, waut wie weeten, waut 1. Johanes 5 sajcht, wan et sien Wellen es. Un Jesus sajcht, daut sien Wellen, daut de gaunze Welt saul jerat sennen. Come on, halleluja. Soo, wie bäden fa dee. Stot aula aun un wie woaren fa dee bäden. Em Nomen von Jesus, ekj bäd, daut jieda eena, wäa hia bowen es, dee woat jerat woaren, dee woat frie woaren un dee woat Jesus Christus aus Herr bekjanen un woat gonen om fia sennen fa Gott. Em Nomen von Jesus, jieda eena, ekj spräakj Läwen, ekj spräakj Moot. Dee waut depressed sent, tus lijen un weeten nich wuahan. Ekj spräakj em Nomen von Jesus, daut dee woaren Läwen haben, daut dee woaren Moot haben, daut dee woaren frie gonen un daut dee woaren die veharlichen, Jesus. Dankscheen, Jesus, waut du deist, em Nomen von Jesus. Ekj bäd dise junge Kjinja, waut hia sent. Ekj bäd, daut dee woaren brow sennen un dee woaren daut gonen utläwen, waut du doafäa beroopen hast, em Nomen von Jesus. Jieda eena, touch dee. Jeff dee mea Fia un go, daut de Nerven mea woaren trigjbakjen, em Nomen von Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. So be it in Jesus' name. Hallelujah. Amen. So I'm excited. God is good. Wan du noch irjentwäm weetst, wäm du west hia oppschriewen, du sajchst een Schoof mea Nomes, waut du kaust oppschriewen. Ekj meen nich Nomes. Daut es soo ladich, du kaust de Nomes dan oppschriewen. Un daut sajcht, derch dien Gloowen woaren Dinja kjennen passieren. Em Nomen von Jesus. Wie woaren daut latste Leet noch worshipen, wie woaren am aunbäden. Un weetst du waut, ekj well junt vondoag eent sajen, waut mie vondoag sea aunschieren deed. Ekj horcht een Video, doa wia een Maun, daut wia een Chinese Maun, dee wia noch nerwes enne Kjoakj jewast. Noch nerwes, un nu es hee een bät ella aul, es veleicht, I don't know, veleicht 20 Joa. Un nu sajcht hee, ekj woa von Demons jekwält. Un ekj hab soon Frint, un dee säd, wan ekj woa no de Kjoakj foaren, ekj kaun frie woaren. Hee sajcht, ekj sie noch nerwes enne Kjoakj jewast, dee muak een Video, soo aus dee enne Kjoakj bennen wia. Un weetst du waut? Bloos derch Worshiping schälen de Tronen bie dän siene rauf, sajcht hee, ekj feel de Krauft Gottes hia. Un I don't know, daut schieet mie soo sea aun. Dee deed de Worshiping un dee road un road un sajcht, ekj sie daut ieeschte Mol enne Kjoakj bennen. Weetst du waut, daut es waut et es, wan wie ons opmoaken, no? Wan wie hungrich sent no Gott. Weetst du waut, derch Worship es soo väl Power bennen. Wie ons opmoaken, wie sajen, Herr, räd to mie. Ekj well mie seenen, soo aus du mie sitst. Moak mie rein, moak mie soo aus du best. Weetst du waut, wie woaren seenen, waut fa Menschen wie noch kjennen bekomen, wan wie emma dolla woaren am likjnen. Wie woaren ons bloos opmoaken. Mie wia daut soo powerful. Soo, wie woaren ons opmoaken, de latste Leet noch, em Nomen von Jesus. Mil generaciones se postran a adorarle, le cantan al Cordero que venció. Los que nos precedieron y los que en él creerán, le cantarán a aquel que ya venció. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantarán que Él es santo, clama la creación. Sion. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Tu nombre es más alto, tu nombre es más grande, tu nombre sobre todo es. Dominios y tronos, poderes y reinos, tu nombre sobre todo es. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Cantan ángeles, santo, clama la creación. Santo, exaltado Dios, santo, santo por siempre. Siempre serás santo, santo por siempre. Good evening. Aula moodich? Yes? Hey, wan nich moodich es, dan woa wie fuaz met die. Because en dän Harn, wan wie en am sent, dan hab wie goode Doag, un dan hab wie scheene Doag, un dan kjenn wie am seenen. Un doa frei wie ons sea too. Hey, ekj well bloos sajen, worship team, dankscheen, that was awesome. Dee säd eemol, I get better by minute, nich? Bie jieda Minut. Un daut es waut ekj saj von een worship team. Bie jieda Minut woat et bäta. So, hallelujah. So, you did great. Un so, wie kjennen bloos seenen, ons tech guys, doa sent see, dee saten doa met äa Kopp gaunz bie un sajen, hey, what's more, what's more? So, hey, you're doing a good job. Wie kjennen daut hia, un daut es väl bäta von die aus. Thank you very much. Fernando, nich? Thank you so much fa ons hia halpen. So, de Har woat die säajnen doafäa. So, et es een groota Säajen, wan wie seenen, daut Menschen wellen sent to halpen. Wie brucken Menschen. Ekj saj emma, ekj sie een Businessman un ekj saj, wäa en dise Tiet well een Businessman sennen, jeweenlich woaren daut nich de Kluake sennen. De Kluake sent Oabeida. Because ekj weet daut nich, oba fält mie somewhere, wäa mie halpen deit. Un daut es waut et hia soo es. Ekj saj bloos, jo, wie weeten sea väl, oba wan wie nich Menschen haben, waut ons halpen, dan wua woa wie hangonen? Wie woaren nich kjennen verwoats gonen. Ons fält daut eena aum aundren. Daut es waut een Kjarpa es. Wan Jesus rät von Kjarpa sennen, daut brukt daut, daut eena aum aundren doa es, nä? So, un daut freit ons wieda. Hey, waut ekj wull sajen hia, un soo nu sach ekj de Varsch hia. Jeremia 29, Varsch 7 sajcht daut: Vesieekjt daut to halpen, wua ekj junt hanjestalt hab. Bät daut de Har goot to an es, wiels wan dee daut goot jeit, dan woat junt daut uk goot gonen, sajcht daut doa soo. Daut es Jeremia 29, Varsch 7. So, un daut sajcht, wie sellen besonda bäden fa doa, wua hee ons haft hanjestalt. Un wie jleewen, daut hee haft ons hia en Cuauhtémoc hanjestalt, nich? Daut es, wuarom wie hia sent. Nu woa wie bäden fa dit, daut daut doa goot es, soo daut wie uk kjennen en goodet Launt läwen. Soo, doa frei wie ons sea to. Un doawäajen woa wie emma wada bäden un seenen, daut wie kjennen mea Dinja seenen, waut de Herr woat doonen. Wie seenen daut en väle Areas en dise Tiet, Menschen, waut doa nich Jesus rutspräakjen, dee fangen opp eemol Jesus rut to brinjen. Un daut es een groota Säajen. Du sitst en Politics, opp eemol haustich han dee Jesus buten. Dan sajen dee dän sienen Nomen rut. Weetst du waut, daut es nich wäajen eene Mistake. Daut es wäajen de Kjoakj haft fangt aun to bäden. Ekj jleew, 2020 docht de Kjoakj, nu jeit aules en de Akj nenn. Oba dan fangen dee mol aun, Jesus dolla to seenen. Un seenen, ekj hab väle, väle Menschen jehieet, dee wieren, dee säden, see fausten fa 21 Doag. De Government mott endren. Un daut feeld see, daut jinkj aula em Loch nenn. Oba weetst du waut, opp eemol haustich see wie daut, nu kjemt daut rut. Ekj well die bloos sajen, wan du bäden deist un du dan daut feelen deist, daut jeit em Loch nenn. Ekj well sajen, dan jleew nich, dan es daut aules kaput. Dan fält doa een Miracle, daut et kaun to Läwen komen. Un doa well ekj die vondoag Moot toospräakjen. Hab nich fuaz Angst, daut du jleefst, daut halpt nuscht met diene Jebäda. Eenjemol feelt sikj daut soo. Daut jie daut noch mol soo? Ekj hab eenjemol, wan ekj bäden doo fa een Dinkj, daut feelt soo, daut woat doot, jo, aus Läwen, jo. Oba ekj well junt sajen, daut sajcht en Sacharja 4 Varsch 6 sajcht daut, nich bie Macht un nich bie Krauft, oba bie mien Jeist. Sajcht hee, wan mien Jeist doa woat nopp komen, dan woat doa Läwen nopp komen. Bloos wan Gott sien Jeist wua nopp pusten deit, dan kaun waut Doodjet to Läwen komen. Un doawäajen, wan wie ons feelen doonen, onse finanziell sent doot, ons Läwen, wua wie han, wie han daut aula to nuscht jemoakt. Lot Gott sien Jeist doa nopp pusten. Un wan dee doa woat nopp pusten, dan kaun doa Läwen passieren. Wie seenen daut weens 10 Stekj, 10, eenje sajen 12, eenje sajen 10, waut doa soo sent, em Oolen Testament sent mearere, waut sent von doot oppjewakjt, em Nieen Testament sent uk. Waut fält doa? De Jeist Gottes must opp dee nopp komen, soo daut dee fresch Läwen kjrieen. Doa wia waut Doodjet. Wan dise Mejal, waut doa wia jestorwen, wan Jesus doa han kjeem, säd, dee schekjt dee aula ut dän Hus rut un jinkj doa nenn. Weetst du waut, Jesus must räden, daut de Jeist doa trigj opp de Mejal nopp kjeem. Doa wia waut Doodjet, waut doa nich Läwen haud, must Jesus doa nopp pusten. Un daut es, woo wie ons foaken feelen doonen met ons Läwen hia un soo. Wie feelen, daut es waut doot jegonen. Oba weetst du waut, wan Gott sien Jeist doa woat nopp pusten, dan kaun doa Läwen fresch nenkomen. Un daut es soo interessaunt, Elijah deed daut. Elijah deed daut, doa wia daut kjlienet Junkje, waut doa doot wia. Dee wia bowen en de Stow benn, hee läd sikj opp daut nopp un säd, daut et fresch oppwoamen deed un daut de Jeist trigj kunn läwendich en dän nenkomen, daut hee fresch läwen deed. Elisha deed daut uk to een kjlienen Jung. Elijah deed daut, wan hee tus stoawen deed. Elisha deed daut, wan hee aul lang doot wia. Weetst du noch, wia de tweede? Daut es interessaunt. Elisha kjrieech dän double portion, waut Elijah haud. Un weetst du waut? Un wan dee bäden deed, daut Jung wia aul lang doot, oba dee jinkj opp de Stow nopp un bäd fa dee un kjeem dee trigj to läwen. Wan Gott wua nopp pusten deit, dan kjemt Läwen nenn. Daut woa wie sea kloa han. Wan du derch schwoare Tieden gonen deist, lot mie daut sajen, lot dän Jeist Gottes doa nopp pusten. Lot dän Jeist Gottes doa nopp pusten. I don't know, woo junt daut deit, oba sea foaken, wan ekj derch schwoare Dinja go, wan finanziell, un du woascht veleicht sajen, wuarom räd jie väl von finanziell? Lot mie sajen, wäa noch dolla Stress es opp dise Welt, aus wan hee von Jelt Stress es. Ekj jleew, daut es de gaunz jratste Stress opp dise Welt, wan Menschen nich weeten, woo met Jelt to haundlen. Dee weeten nich woo, dee wellen aule Dinja doonen, dee läajen wäajen Jelt, dee stälen wäajen Jelt, dee moaken Menschen doot wäajen Jelt, dee huaren wäajen Jelt. Doa sent Dinja, waut opp dise Ieed gonen doonen, daut doonen dee aula wäajen Jelt. Wäajen waut? Wäajen dee jleewen, daut es waut Doodjet, un dee motten selfst waut doonen. Oba lot mie daut sajen, mucht diene finanziell Gott kjennen nopp pusten. Dan opp eemol haustich, dan woascht du nich mea sajen, ekj mott daut aula doonen. Oba dan kaun Gott sien Jeist opp daut sennen, dan kaun doa Läwen nenkomen. Un wan Läwen nenkjemt, dan veendat Dinja. Weetst du waut, Lazarus wia dree Doag doot. Oba wan Jesus doa han kjeem, säd, roll dän Steen doa wajch, dan säd hee, Lazarus, komm rut. Wuarom säd hee dän sienen Nomen? Wan hee bloos haud jesajcht, Läwen, weetst du waut, dan wudd de gaunze Grauf haft sennen rutjekomen. Oba weetst du waut, dee must dän sienen Nomen noch sajen. Säd hee, Lazarus, komm rut. Because dee wist daut, dän eenen well hee doa rut han, dee saul Läwen han. Un daut es waut du motst sajen. Du motst dien Dinkj, waut du jleefst, waut doot es en dien Läwen, daut motst du oppnämen. Lazarus, komm rut. Läwen fresch nenn. Wan diene Marriage gaunz kaput es, dan doo daut eefach mol rutspräakjen un sajen, Marriage, Läwen nenn, daut du fresch woascht läwen. Wan diene Kjinja nich mea Gott deenen doonen, dan nenn diene Kjinja bie Nomen opp un saj, soo steit jieda een, nenn däm opp un saj, disa un disa, wäa emma daut es, Johan, Herman, Daniel, Jilson, Herman, Daniel, wäa emma daut es, saj, Läwen nenn. Come on. Nenn dee bie Nomen opp un saj, Läwen nenn. Wie sajen, Gott, daut es de gaunze Nation raden. Weetst waut Jesus deed? Specific Dinja deed hee met sien Mul sajen, waut doa sull jedonen woaren. Un daut es waut passieren deed. Wäajen waut, däm wia daut wichtich, waut hee deed, un däm wia daut wichtich, waut hee sajen deed. Un soo saul die un mie daut uk sennen. Vondoag well ekj bloos sajen, muchten du un ekj proow jenuach sennen un sajen, bie miene finanziell, woo emma hia un soo es, wan daut doot es, ekj woa Läwen nenspräakjen. Veleicht es daut doot jegonen, wäajen Sind, waut du jedonen hast. Ekj jleew daut gaunz rein. Ekj well junt krakjt sajen, soo aus ekj jleew daut, väl mols de Trubbels, waut wie opp dise Ieed haben, dee hab wie ons selfst een Loch jegroft. Wie sent selfst, wie haben ons een Loch jegroft un du opp eemol hast dich soo en Trubbel un wie doa mank. Oba weetst du, waut soo grulich soo scheen es? Jesus es nich jekomen, dee waut nich Lajcha haben. Jesus kjeem fa dee, waut en Lajcha bennen wieren. Die fält kjeenmol een Rada, wan du nich weetst, daut du lost best. Die fält mau bloos een Rada, wan du nich weetst, die fält waut. Un Jesus, dee kjikjt de Schreftjelieede un Farisäa doa aula aun, en Johanes 8 kjikjt hee dee aula soo aun un sajcht doa: "Kjikj mol, waut fält junt aula?" Un sajen see aula: "Ons fält nuscht. Wie sent noch nuscht jebungen west. Wie haben daut aula toop." Sajcht Jesus: "Däm, wäm jie haben, daut es ons aula bekaunt, oba," sajcht hee, "de Voda, wäm jie haben, daut es de beese Fient, wäm wie emma sindjen, daut es ons Sind jebungen." Oba sajcht hee dan, sajcht hee, opp aundre Städ sajcht hee: "De Kranke un dee, waut daut jleewen, waut an Help fälen deit, fa dee sie ekj jekomen." Wuarom? Wäajen Jesus een Rada es. Wan du jleefst, daut es aula okay bie dien Läwen, dan fält die daut nich aun Jesus. Oba wan du jleefst, doa fält een Miracle en dien Läwen, dan spräakj doa Läwen nenn. Saj: "Em Nomen vom Harn, come on!" Un dan woat Läwen nenkomen. Un daut es waut de Schreftjelieede un Farisäa sea, soo sea oajren deed. Dee wieren noch rein emma em Oolen Testament. Ekj well hia nich hangonen, oba ekj mott hia hangonen, mie es somewhat openboa. Oba weetst du, em Oolen Testament, wan somebody aunkjeem, Elisha, dee kjeem aun, de Fru, dee kjeem wiet aunjegonen, ekj weet nich, woo wiet dee haft must met äa Pieed mol rittren, bat doa, bat de Elisha ieescht bat doa wia, un säd daut, daut äa Jung tus doot wia, oba dee wia hinjawäajes to bejäajnen, dee säd, daut wia aula fein, daut sent aula bekaunt, nä? Oba wan dee ieescht bat Elisha wia, dan säd Elisha: "Hey, doo du, mien Oabeida, doo du met mien Stock, go du doa han, dan deist dän opp dän Jung opplajen, dan woat de Jung fresch läwen." Doa wia de Fru nich goot. De Fru säd: "Ah, ah, ekj woa nich foaren, wan du nich woascht gonen. Du hast mie dan vesproaken, daut ekj wudd een Sän haben, nu bäta doo dän Promise hoolen." Weetst du, daut hee dän veauntwuat mea. Oba waut ekj junt well sajen, dee Elisha, dee jeef dän sien Oabeida een Stock un go em Nomen von mie. Un doo daut. Un waut, dee wia daut rein aula bekaunt. Oba waut ekj junt hia bloos well sajen, wan Jesus ieescht kjeem, dan kjeem Jesus opp eemol aun, wia een Häad Menschen toop. Dan deed Jesus opp eemol hastich prädjen, dan deeden de Demons oppacting. Dan säd hee bloos: "Rut." Dee brukt kjeen Nomen nich. Un daut wia soo onjemaklich. Dee säden: "Soo hab wie noch kjeenmol ea. Ea kunnen nich Demons utdriewen, oba dee hauden noch kjeenmol ea jeseenen, een hia bie äa, waut dän Nomen von sikj selfst kjeem." Dee kjeem em Nomen von Gott, oba dee deed bloos met Wieed räden. Wuarom? Wiels hee haud de authority en am. Dee haud hee nich opp am. Dee haud hee en am. Un daut es wuarom dee soo bodren deed. Oba daut es waut ekj junt well nu sajen. Nu haft hee de power en die jejäft. Nich bloos opp die. Wan du nu gonen deist, nu sajcht hee, nu doo du daut. Ekj hab die een Stock jejäft. Nu kaust du wada em Nomen von mie gonen. Moakt daut Senn? Waut mie, bloos ekj sach hia something. Wuarom de Jinja, wuarom de Schreftjelieede un Farisäa daut soo bodren deed, waut hee deed. Oba vondoag haft hee jesajcht: "Komt en mienen Nomen." Un dan daut Läwen nenspräakjen. Dan woaren de Doodes fresch oppwakjen. Ekj well junt sajen, ekj jleew, daut es noch kjeenmol eene Tiet jewast soo needich, daut ons Volkj woat aunfangen Läwen nenn to spräakjen, waut aules doot jegonen es. Un daut mieeschte, waut wie, wäa daut jedonen haft, daut haft ons ieejnet Mul jedonen, dee doot mea. Waut es hia, wan du met een Farma hia räden deist? Hia sent kjeene Farma bie, nich? Wan hia eena es, dan, jo, woa met stella räden. Okay, oba weetst du waut, meist emma Farma, dee haben daut gaunz schlajchtste Joa jehaut. Dee haben noch nuscht waut jehaut. Daut es noch aula to nuscht jegonen. De Koa es soo billich. Daut Vee es soo dia. De Diesel Oil es soo dia, dee sent sikj gaunz secha, dit Joa woat dee noch kaput gonen. Un kjeepen sikj groote niee Trakjtasch, kjeepen sikj wada een grooten Deel Launt, un näakjstet Joa es wada krakjt daut selwje. Daut es aula kaput, daut es aula ut, daut woat aula nich doonen. Weetst du, waut dee jiedet Mol doonen? Dee spräakjen Doot nopp opp daut, waut dee haben. Un opp eemol haustich, woascht opp eemol aun, some Menschen, opp eemol haustich, dee sent gaunz kaput jegonen. Un dan sajen dee: "Wuarom?" Weetst du waut? Wäajen du hast nich Läwen oppjesproaken opp daut. Du un ekj kjennen hia en bowen, Krauft bowen. Un daut es wuarom wie daut motten spräakjen. Oba ekj well die vondoag sajen, doa woat em Oolen Testament, Nieen Testament, äwa Doodes waut spräakjen deeden, daut dee fresch läwen sullen, daut must de Jeist Gottes doa nopp brinjen. Un daut es waut du en die bennen hast. Well wie vondoag opp onse finanziell, wua wie trubblich sent, un veleicht hab wie aul some stupid Dinja jedonen. Well wie vondoag sajen, ekj spräakj Läwen opp daut nopp. Wiels ekj hab doot jerät äwa miene finanziell, ekj hab jegrunzt äwa ons Läwen, soo aus daut jeit un aules es, well wie fresch Läwen oppspräakjen. Well wie nich Angst haben, waut wie aules haben orrajcht jedonen. Well wie kjikjen, wua wie han wellen. Weetst du, come on. Un dan woa wie seenen, waut doa woat passieren. Un daut es soo väl Hopninj. Huch, aules. Because wan wie aus Kjinja Gottes opp dise Ieed noch wellen daut doonen, waut de Herr ons veberoopen haft, dan woat et noch een bät dinero fälen. Un dan woat brucken, daut du un ekj tru sent en sien Wuat. Un dan woa wie daut seenen. Oba, man, jo, wan Jakobus 3 sajcht, daut diene Tung es waut de Krauft haft. Un daut sajcht hee, daut es aus de kjliene Poaka, dee henjt biem Schepp. Un daut sajcht hee soo, wan du räden deist, daut es aus de, weetst du waut, wan een grootet Schepp, waut 300 Schoh lang es, wan daut aum Wota foaren deit, un wan de Kapitän doa foaren deit un daut Rad dreien toom Wenj, jleew jie, daut daut Schepp, daut deit de näakjste Sekund sikj omdreien? Nich mol veleicht. Oba weetst du waut? Dee deit daut Rad dreien, dee sajen soo steit. Sajen, wan dit daut Stia wia. Dee dreien daut no run, oh, daut es, wua de Band. Oba dee dreien daut no run, dan hoolen dee daut de eene Sied un dan kjikjen dee. Nu woaren dee aul dolla met, mie, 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 met Schwinjels, met Knips, nä, waut dan, nä? Oba de oole Schepps, dee dreien no run, dan hoolen dee de eene Sied. Un dan kjikjen dee, woo daut Schepp moven deit. Gaunz sacht. Oba weetst du waut? Dee weeten daut, ekj hab jedreit hia un daut Schepp woat moven. Wan du un ekj soo sullen met onse Dinja omgonen, ekj hab jerät un daut woat moven. Ekj go opp daut, ekj ran opp daut, ekj sto opp daut un ekj woa daut seenen en mien Läwen, daut woat passieren. Ekj hab Läwen äwa miene finanziell jerät, ekj hab Läwen äwa mien Business jerät un ekj hab aules jerät, waut ekj kunn. Un nu weet ekj, daut daut woat passieren. Daut Schepp woat veleicht nich vondoag aul dreien, oba daut woat sikj dreien. Daut woat sikj dreien. Un weetst du waut? Wan soon grootet Schepp doa haustich dreien, daut woat fein bräakjen un aules woat kaput gonen. Oba daut Schepp mott sacht, soo woat et sikj gaunz sacht romdreien. Un wan daut nich rom es, dan foat et doa han, wua daut han jehieet. Weetst du waut? Daut es fa dien Läwen es. Wan du soo vondoag daut aules es dit saul sennen, wurscht veleicht irjentwaut kaput moaken. Oba daut deit sacht un opp dän Grunt un enjewarkelt. Soo woat doa kjeene Miracle passieren en dien Läwen. Wie haben Läwen spräakjen. Amen. Halleluja. Some von Campeche here and so. Come on. Welcome here. Yes. Jie von Canada hia? Jo? Kjeem jie von Canada hia, Dari? Well, welcome here. So, et es een Säajen, emma wada Frind hia to haben. So, jo, wie haben de Bibelvarsch han, dan woa wie äwagonen no de Bootschoft. Nu well ekj junt sajen hia un soo, dit sent some Dinja, wua du kaust Läwen spräakjen äwa diene finanziell, daut du jehuarsom best äwa daut, waut du spräakjen deist. Wan du waut spräakjen deist, dan motst du om daut gonen. Nu well ekj hia mol sajen, dise Varsch hia un soo, daut es aus wan du daut Stia von de groote Schepp hast jedreit, dan es hia, un dan helst du daut. Un du sajchst, ekj well nich biejäwen. Ekj hab veleicht von die een 5 Peso. Oba du, 5, du woascht noch waut von wajchgonen. Ekj woa daut aunhoolen. Because ekj go nich no de 5 Peso. Ekj go no Gott siene Vespräakjunk. Weetst du, ekj go nich no dise 1000 Peso, waut ekj dise Wäakj hab jekjräajen. Ekj go no Gott siene Vespräakjunk. Un dan hast du daut romjedreit un du sajchst, jo, ekj kaun daut seenen, weetst du, oba dit, daut groote Schepp fangt aun to dreien. Daut kaun veleicht een poa Joa dieren. Daut kaun veleicht een poa Moonat dieren. Oba weetst du waut? Ekj hab daut romjedreit. Un ekj woa nuscht oppjäwen, bat daut Schepp romjedreit es. wua ekj han well. Amen. Soo, nu woa wie daut hia ons äwa sajen, nich dän Kjriezbus, wäajen dän weet wie aul, daut sajcht dus Krauft en dän. Okay, soo, Halleluja. Good job, Kimberly. Soo, jo, woa wie daut hia ons läsen, hia un soo. Daut sajcht, es dit aula toop aus Kjoakj, woa wie aula toop läsen. Brinjt daut volle Tieendel en opp Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen drauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wäajen jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu daut näakjste es fa dän, dee waut sajen deit, 2. Korinta 9,6. Ekj well junt toroden, wan jie tus sent, wan jie nich mea weeten doonen, daut dee Kapitel well ekj gaunz äwaläsen. Weet jie daut em Oolen Testament, em Nieen Testament, wan dee mol oppjeschräwen wort, dee haud kjeene Varschen. Daut wia een Breef, waut dee jeschräwen deed. Wie nämen nu Varschen rut, it's powerful, de Varschen. Oba läs well ekj dän Kapitel gaunz äwa, because dan weetst du, wuarom dee daut sajen deed. It's powerful. Daut es sea fein. Okay, nu woa 2. Korinta 9,6, daut sajcht es dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Oba wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. De näakjste es Lukas 6,38. Daut es fa dee, waut dee jäwen doonen. Daut sajcht es dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels dee, waut ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Ekj dank die, Jesus, daut wie daut seenen doonen, soo aus du sajchst, daut wie kjennen, wan wie em Jeist läwen, dan kjenn wie äwa Dinja spräakjen, waut doa doot sent, daut dee fresch to läwen komen. Un ekj jleew daut gaunz rein, wie haben aule Dinja jedonen. Un ekj hab äwa Dinja jerät, wua ekj nich sull räden, un doa deed ekj Buss äwa. Un ekj saj, daut daut woat fresch to läwen komen. Aule finanziell, waut du fa mie hia opp hast, waut ekj saul opp dise Ieed kjennen doonen. Un ekj well, daut du woascht onse Henj säajnen, daut dee daut woaren doonen. Ekj näm daut aun un ekj moak mie opp doafäa. Un ekj saj: Herr, ekj well aules brucken fa de Kingdom of God. Un ekj well gonen un ekj well daut doonen, soo lang aus ekj well Odem haben opp dise Ieed. Ekj well worshipping, ekj well die lowen un ekj well die veharlichen. Un ekj pries die opp fa waut du woascht doonen, wan wie haben Jo jesajcht to die. Em Nomen von Jesus. Amen. Mucht de Herr junt säajnen, waut jie woaren jäwen. Ekj hab hia Jeläajenheit hia to jäwen. Un dan go wie wieda. Halleluja. God is so good. Oh, ekj hia, Jan Kjliener haud wie sienen Jeburtsdach vondoag, nä? So, happy birthday. Wie sent noch, wua wie hia wieren, dee hia aula bowen hia bäden fa dee, waut aula Jeburtsdach haben. Oba happy birthday. So, een Joa oolt vondoag? That's awesome. Haft noch wäa Jeburtsdach vondoag, Jroots, vondoag? Kjeena nich, bloos eena? So, that's so good. Ekj weet nich, wuarom ekj feel, ekj hab waut vejäten, oba daut es okay. So, nu daut näakjste, woa wie Anna welkom heeten fa de Message. Come on. Yes. Jie kjennen bät bäta doonen aus daut. Woa wie welkom heeten. Come on. Halleluja. I'm excited. Waut see woat vondoag haben, wiels ekj jleew, daut woat ons veendren. Wiels mie haft daut sea veendat, derch Hebräa gonen. Wäm haft hia noch bie veendat? Come on. Wie woaren mea soo woaren aus Jesus. Un ekj weet, daut Anna haft de Gow doafäa toom teachen. Un ekj hab väl jelieet. Blessings to you. I receive it. So, wie sent hia wada. Fa een goodet Dinkj. Daut es toom Jesus bäta kjanen lieren. Wiels daut sajcht en Johanes 17, daut es daut eewje Läwen. Am kjanen lieren. So, wan wie hia nu sitten un daut Wuat lieren, studieren un mea kjrieen, dan lia wie Gott kjanen un wie schmakjen daut eewje Läwen. Jiedet Mol, wan du Nieet kjrichst von de Heilje Jeist, dee deit de Odem noppust, daut du waut Vestentnis kjrichst, du kjrichst eene niee Openboarunk. Ooda du läst daut Wuat. Ooda du kjrichst een Miracle. Doa passieet waut, waut vom Himmel kjemt. Daut es eewjet Läwen. Eewjet Läwen fangt nich een Dach aun. Daut beläw wie hia met Gott kjanen lieren. Un daut es wuarom de Fient after es ons distracting, wie sellen Gott nich kjanen lieren. Dee jleeft, daut loont sikj nich, wäarent et goot weet, daut et deit. Oba dee licht to ons un sajcht, daut es nich needich. Du, wäajen Läwen, soo aus du jankat een Dach, hast eewjet Läwen. Un de Bibel sajcht aundasch, dee sajcht, daut eewje Läwen es Gott kjanen lieren. Oba wie wellen vondoag een Biespel, well ekj ieescht han, ver wie dise Varschen läsen. Un ekj well, wie sent hia nopp, krank, kaust du hia mol nopp komen? Kjenn jie dän welkom heeten? Wie woaren daut loten hia loten, daut hia noch mea Menschen sent, aus bloos dee, wäa hia bowen steit. Amen. Soo, wan daut soo stell aula es, daut feelt sikj krakjt soo, hia es bloos eene Persoon, un daut feelt sikj, feelt un sitt nich doano, daut jie dan receiving doonen. Mensch, waut receiving deit, dee woat daut erwoaren loten, daut woat to seenen sennen. Waut deit jie, wan jie een Game jewennen deit? Soo stell sennen aus jie kjennen, nä? Sure, mea waut kjennen erwoaren jie sennen. Jo. Un weet jie waut, wie sent hia aun de Jewenna-Sied. Wie sent een Game, waut doa jewent. Un wan daut Wuat jeprädicht woat, daut jeft een Sieg, doawäajen bliew wie nich stell. Amen. Oba jie seenen mienen Sän hia. Wan du west, kaust du die wellich dol setten. Hool die mol stell doa han. Daut woat veleicht lang dieren. Ekj weet daut nich. Dankscheen fa daut doonen. Soo, jie weeten aula, dit es mien Sän, ons Sän. Un fa dee, waut nich jewist han, weet jie daut. Un ekj well vondoag een Biespel nämen von Gott met sienen Sän. Wäa es Gott sien Sän? Okay. Un dit es mien Sän. Daut es de eensja. De Ieeschtjebuarna un de eensja. Daut es soo special to mie, daut jeit nich met Wieed to sajen. Oba daut 17 Joa trigj wort hee jebuaren, morjen 17 Joa trigj. Un daut sent korte 17 Joa jewast. Daut es de ieeschte Frucht von mien Lief. Un aus hee jebuaren wort, dan, waut jleew jie, especially ekj aus de Mama, un aul dee, dee Mames sent, jie woaren krakjt weeten von waut ekj räd. Aus ekj dän Sän sach, waut jleew jie sach ekj? Something waut jefält wia, something waut doa sull schmocka loten, something waut doa nich waut to brucken sennen, something waut nich haud sullt sennen. No. Wie wieren aula krakjt daut Jäajendeel. Ekj sach dän nich fuaz daut Diedenstootje, bat ekj dän sach, veleicht een poa Stunden wia dee, bat ekj dän sach. Oba John haud dän meist fuaz jeseenen. Un dee haud bloos von ieeschten Moment aun besach hee sikj aules, wua dee wia. Dee haud groote, grelle Uagen un dee kjikjt bloos, wia nieschierich, wua dee nu wia. Un wie wieren noch nich em Hospital buten, dan smiled hee aul, wan wie to dän vetalden. Dee wia bloos von kjlien aun groot un dee es noch emma. Un dee haft sikj emma väl ella oppjestalt aus waut dee actually es. Un oba wua ekj han well, es dee jebuaren wia, wan ekj dän en miene Henj haud un ekj kjikjt dän aun. Ekj sach sest nuscht aus Läwen, aus Fräd, aus Freid. Un ekj haud Gloowen aun dän Jung. Ekj jleewd, dee wudd oppwaussen. Un ekj jleewd, dee wudd jesunt sennen. Ekj jleewd, daut dee wudd, ekj jleew daut noch emma, dee woat een Dach, daut bekjemt nu Maun, dit es daut latste Kjinjajoa, waut hee haft. Un dan es et Maun. Un ekj jleew, dee woat een weisa Maun sennen. Un dee woat de basta Maun sennen fa een Dach fa siene Fru. Un ekj jleew, wan hee ieescht eene Fru haft, dan woat hee Kjinja haben un dee woat de basta Voda sennen fa siene Kjinja. Un ekj jleew, daut woat een Businessmaun sennen, daut woat een väl tiedja Millionär sennen aus sien Voda. Wiels Jesus sajcht, du woascht daut doonen un jrata. Wan wie von onse Kjinja mea jleewen aus wie selfst, dan likjen wie Gott en daut Dinkj. Un dit es krakjt waut ekj jleew von däm. Ekj kjikj nich no de gaunze 17 Joa, waut hee haft oajch jedonen. Ekj jleew noch emma daut, aus dee jebuaren wia, dit es wäa hee es. Un daut es wäa ekj dän noch emma see. Es dee emma soo jewast? Haft hee daut emma soo daut bewäsen? Meist emma. Vondoag kjikj ekj no daut Bilt, waut bie ons opp däm Schaup steit. Daut es krakjt een Joa, wia 11. Oktoba. Un wan ekj no Vicente kjikj, ekj see noch emma dän soo innocent, soo väl Läwen, soo väl Hopninj, aus daut eenjoasche Jungkje. Un waut ekj hia well met sajen, wan du Gott sien Sän best, daut es waut Gott von die sitt. Soo innocent, soo pure, dee sitt sest nuscht aus bloos eewjet Läwen, waut noch kjeenmol jesindicht haft. Dee Gott es een Gott vom Gloowen. Ieescht du wadajebuaren woascht, Gott docht nich, du woascht een Dach sindjen. Gott docht nich, du woascht opp eemol die aufsajen. Gott docht nich, du woascht opp eemol no sest wäm horchen. Daut es een Gott vom Gloowen. Aul dit, waut ekj oppjenant hab, jleeft Gott von ons aus siene Säns. Jieda Dinkj. Daut es krakjt aus du daut feelst, ooda aus du daut nich feelst, daut es waut Gott von die jleeft. Daut waut ekj von Vicente jleew, daut es noch nich aules waut ekj jleew. Ekj jleew, dis Jung es dangerously anointed von Gott. Un daut jleeft Gott von die. Du best dangerously anointed von am. Weetst du, de Fiend, diene Fiend sellen Angst haben fa die. Un ekj jleew daut opp ieescht, dit es nich een oppjemoaktet waut ekj hia saj. Ekj jleew daut, wan de Fiend disen Jung sitt, dee schaddat soo sea, daut de gaunze Hal daut äwa woat. Daut es waut ekj jleew. Because wan dee brukt bloos een sentence bäden, dan schaddat de Hal aul. Wäajen waut? Wiels dee es dangerously anointed. Un daut es waut Gott von ons jleeft. Un daut es waut hee von ons sitt. Sest nuscht. Wan du een Sän best, dan best du soo innocent aus een wadajebuarenet Baby, aus een jrootsjebuarenet Baby. Gott sitt nich waut aundret aus daut. Un nu well hee ons daut mol lieren, daut wie uk sellen daut sennen. Daut wie daut uk mol sellen jleewen, waut hee jleeft. Wiels hee jleeft nich waut aundret, wäajen waut nich? Wiels Leew kaun nuscht met Beeset to doonen haben. Leew hopt rein, oba Leew jeft niemols opp. Wäajen waut jleew jie, sie ekj daut noch emma soo staut? Wiels ekj dän Jung leew. Ekj sie brow met dän. Vicente haft daut nich emma jefeelt, daut ekj brow wia met dän. Oba dee Städ, waut en miene Seel kjrieech, aus dee jebuaren wort, dee es noch krakjt soo echd, aus dee dän Dach wia. Un daut es, woo du bie Gott blifst. Dee Städ, waut du en dän siene Seel hast, dee blift soo echd, soo woa un soo rein, aus dan, aus du wadajebuaren woascht. Doa endat sikj nuscht. Bloos waut wie de Trubbel haben, daut onse Seel es nich wadajebuaren. Nu jleew wie väl mea, waut onse Seel met beschädicht es un vedaumt sikj feelt un waut de Fiend ons sajcht, aus waut Gott de Voda sajcht. Un daut es waut ekj von dee, wan wie ieescht woaren de Varschen läsen un wie woaren mea aun Gott sien Wuat läsen, dan woat ons daut kloa sennen, mea un waut ekj proow to sajen. Oba een Dinkj, Vicente kunn sikj nich choosen, daut wie woaren dän siene Elren sennen. Wie haben am ieescht jeleeft. Nu haft hee kjeene aundre Chance, aus ons trigj to leewen. Weetst du waut? Gott haft die ieescht jeleeft. Dee choos sikj die. Wie kunnen ons nich dän choosen, dan choos dee sikj ons aul. Vicente kunn sikj nich siene Elren choosen. Dan haud wie ons dän aul jechoost. Un nich mol bloos daut, daut es noch een jefäadlichet Dinkj, waut hee sikj nich haft kunnen choosen. Daut es daut een pastor's kid sennen. Daut kunn hee sikj nich choosen un daut es nich mol fair, daut hee daut es. Dise Welt es nich fair. Waut meen ekj met daut? En dise Welt gonen Dinja nich rajcht aun. Weetst du, wan ekj dän Jung sien Läwen, de Lenjd kjikj fa 17 Joa, dan sie ekj dee Dinja derchjegonen, waut nich fair sent. Un daut es waut opp dise Welt passieet, even wan du een Gotteskjint best. Daut es nich rajcht, waut doa passieet es. Wäajen waut saj ekj, daut es nich rajcht, een Prädja, Liera, Kjint sennen? Because en dise Welt, wua Sind es, een Prädja, Liera, Kjint to sennen, daut es jefäadlich. Jie seenen nich, väle von junt nich soo aus Gott sitt. Jie seenen Vicente von buten. Dee sajcht dee waut oajch, dee deit waut oajch, woat dee sajen biem Dol, dan sajen dee, daut es John Wall, jo, Vicente, drekjen see ut. Wäajen waut? Wiels daut es een pastor's kid. June Erwartung es hia von een Prädja, Liera, Kjint, un de Kjinja lieden. Wiels de Kjoakj daut soo haft. Oba weet jie daut, wäarent jie von dise pastor's Lied jelieet woaren, nu sell jie june Kjinja aul daut jelieet haben, waut wie junt jelieet haben, nu erwoat wie uk von june Kjinja, krakjt soo aus jie von onse doonen. Daut jeit emma beid Wäaj. Wan jie hia han wiesen, dan wies wie doa han. Ekj sie noch nich enjeworden, daut jie hia soo daut doonen. Oba von väle, väle weet wie daut. Pastors Kjinja wellen nich Gott deenen, wiels see de Kjoakj de Pastors Kjinja jewast sent. Un jo, Vicente haud sikj nich jeschost ons Kjint to sennen. Oba Gott haud sikj jeschost, daut et sull een Pastors kid sennen. How crazy is that? Oba dan kjemt doa eene Tiet, daut jieda eena woat schoosen. De Sän, dee kaun sikj nich schoosen, dän Gloowen opptopikjen un met dän to rannen. Un du kaust schoosen, dän Gloowen opptopikjen, waut Gott aun die jleeft, un met daut to rannen. West du, ooda west du nich? It's a choice. 100% choice. Wan du nich west, du brukst nich. Wan Vicente nich well, dee brukt nich daut jleewen, waut wie jleewen. Ekj hab dän Fräd jejäft doatoo. Wäajen waut? Wiels Gott es nich een Gott von Kontroll. Dee haft mie noch kjeenmol jekontrollt un jesajcht, du motst aun mie jleewen. Dee beet mie aun, aun am to jleewen. De Bibel sajcht, kontroll dien Kjint nich opp dän rajchten Wajch to gonen. Dee sajcht, lia daut Kjint opp dän rajchten Wajch to gonen. Waut meent daut lieren? Nu woat eene Entscheidunk moaken daut. Well ekj daut, ooda well ekj et nich? Doa eene Entscheidunk to moaken. Un Vicente wia veleicht 4, 5 Joa, ekj weet nich gaunz jeneiw. Ekj weet, du motst hia väl aunhorchen. Oba du vedrajchst daut. Du best je doch mien Sän. Jo, daut stal jewant. Daut, ekj jleew, 4 ooda 5 Joa es dee Jesus aunnomen. Waut wia dee? Waut wieescht du dan? 5? Ekj weet noch krakjt wanea. John wia met dän toop auleen enne Schlopstow, dee brocht, haft von kjlien aun emma onse Kjinja to schlopen jebrocht, dee deed noch emma. Un dan opp eemol, ekj wia aul enjeschlopen, dan kjemt dee nom Bad jerant, dan sajcht dee: "Mama, ekj hab Jesus aunjenomen." Un dee docht, mie wia daut nich schwieet, wiels ekj wia haulf em Schlop. Dee räd lota noch mol von, ekj haud mie nich mol jefreit, wan hee haud Jesus aunjenomen. Yes, ekj freid mie, oba ekj wia meist em Schlop. Un von doa funk daut Läwen aun to endren, because dee wia eene niejebuarne Persoon. Un ekj räd vondoag von Gott siene Sied. Woo Gott denkjen deit. Nich vom Fleesch, von woo Gott denkjen deit. Daut es von waut ekj räd. Un daut es waut Gott ons mol well lieren, daut wie uk soo denkjen aus hee denkjen deit. Wiels Petrus säd, love covers a multitude of sin. Soo, wan wie soo denkjen aus Gott denkjt, aul de Sind woat jecovered woaren. Wie woaren dee nich mea seenen. Wan du dan bloos Sind sitst, du kjikjst derch Menschen Uagen. Oba wan du aul daut sitst, waut Gott sitt, dan kjikjst du derch Gott siene Uagen. Soo, wan wie onse Jugend bloos seenen, wua dee fälen, wua dee jäajenaun sent, wua dee nich wellen, wua dee eene orrajchte Entscheidunk moaken, wie kjikjen derch onse ieejne Uagen. Oba wan wie soo kjikjen, waut ekj aunfank oppnämen deed, dan kjikj wie derch Gott siene Uagen. Wiels daut es, wua Gott han well met ons, met onse Kjinja. Un dan, un een Dinkj, jo, waut ekj ieescht säd, dee haud sikj nich jeschost, Pastors kid to sennen. Oba daut bekjeem een Gotteskjint. Doa hab ekj dän mol jesajcht, see die nich aus een Pastor kid, du best een Gotteskjint. Dan woat Läwen väl leichta sennen, wan hee daut woat sennen. Un dan wos dee opp, un bie 9 Joa, dan kjrieech dee de Taufe vom Heiljen Jeist. Crazy, crazy. Dee wia hungrich, dee wia doa hinjaraun. Un dee wia soo sea, sea excited, aus dee de Taufe vom Heiljen Jeist haud. Väl dolla, aus wan et wudd sennen Wienachten jewast, met een Desch voll Jeschenkja. Un dee haft em Tungen jebät, de Jung, dolla aus irjentwäa. Un een Dinkj, ekj wudd hia kjennen dusende Dinja oppnämen, waut hee beläft haft met Gott. Oba een Dinkj, waut ekj hia well sajen, waut ekj nie nich woa vejäten. Daut wia, dee haft aul dit met ons beläft, de Trubbels, waut wie derch de Kjoakjen jinjen, wua Menschen säden, jie sent faulsch, jie sent faulsche Profeeten, Jesus es nich mea dit, Jesus deit nich mea dit, jie sent äwajeschoten, jie sent bloos, jie weeten selfst nich, jie haben daut bloos von YouTube, äwent weet jie nich. Un daut jinkj dee met ons aula toop derch. Dee haft daut aula jeseenen un aula beläft. Un dan hab wie soo, John haft hia soo väl von jerät, bie ons en de living room opp de Flua, opp Kjnees, väl mol wieren daut John un ekj un Bient Rampel. Un dan hab wie emma jebät un fa Erwakjunk jebät. Emma wada un emma wada un fa de dietsche Menschen, daut dee woaren von de Sindensklaverie frie woaren. Un ekj weet noch soo krakjt, daut wia een Dach, huck wie doa wieren aula opp de Flua un John huck doa wia een Road un bäden. Un Vicente wia een kjliena Jung, ekj jleew, dee wia 10 Joa. Un dan hunk dee sikj doa soo hinjen opp John sien Rigjen opp. Dan dee Road met dän toop, dan säd hee: "Dad, ekj woa die kjeenmol hinjen loten em Gloowen. Ekj woa rein emma hinja die stonen. Un disen Gloowen, waut du hast, dän woa ekj met die toop gonen. Un ekj woa fa daut dietsche Volkj oppstonen, de dietsche Menschen woaren jerat woaren." Daut wia een kjliena Jung. Daut woa ekj never, never vejäten, waut dee doa säd. Dee muak doa eene Entscheidunk. Ekj woa kjeenmol dän Gloowen henjen loten. Un doawäajen weet ekj, de Prophecy, waut Gott jejäft haft, woat passieren, waut Gott jesajcht haft. Un dan haft hee von doa wieda emma wada fa junt, krakjt fa junt jebät. Wie hauden een living room, wua see dit jinkj derch to gonen. Doa soo rom en de living room en de Kjäakj. Doa es dee emma romjegonen. Ekj jleew, haulwe Stund, bat eene Stund, toom bäden, dan emma de dietsche Menschen woaren jerat woaren. Dee haud de Visions, dee hieed von Gott un dee spruak daut ut, de dietsche Menschen woaren jerat woaren. Un daut es Gloowen. Un dän Gloowen hast du un dän haft Gott aun die. Gott jleeft daut von die, daut du soo kaust un daut du soo woascht. Un du noch emma, Vicente, dee jleeft daut von die. Daut es krakjt doont, woo wie vesaubelt woaren met de Welt, waut dee ons en de Uaren enblost. Daut es krakjt doont, ekj jleew noch emma, krakjt daut es dee jebuaren wia. Soo innocent, soo echt, soo pure, daut jleew ekj noch emma aula. Doa lot ekj nuscht von auf. Un daut woa ekj fa emma jleewen, daut daut wäa mien Sän es. Un daut es waut Gott von die vondoag sajcht. Daut woa ekj fa emma jleewen, daut es wäa du best. Dee sajcht, wan Menschen die nanen, du weetst nich, waut du deist. Ekj weet, waut du deist. Wan Menschen die nanen, du best dise Persoon, waut doa äwa jeschoten es, waut du jleefst em Tungen bäden. Gott sajcht, ekj hia daut, wan du en Tungen bädst. Ekj kaun dee Sproak, daut es miene, ekj vesto dee. Wan Menschen sajen, weetst du waut, dee Sind, waut du aul aula jedonen hast, daut halpt die aulemol nich. Dan sajcht Gott, dee Sind, dee betold ekj aul aum Kjriez. Weetst du waut, du best heilich, du best schultfrie, jleew daut bloos. Dee Leew, waut Gott fa siene Kjinja haft, woat niemols to Enj komen. Dee woat daut soo doonen, waut wie doonen. Dee woat dee hoolen fa die. Un wan du dee kjanen lieescht, wan ekj dee kjanen lia, dan woat dee niemols to Enj komen. Dee woat never, never to Enj komen. Wiels daut sajcht, aules kjemt to Enj, bloos nich Leew. Un dee Leew, wan wie dee kjanen lieren, dee helt ons von de Sind wajch. Dee rat ons, dee vejeft ons, dee wauscht ons un dee sajcht ons daut, du best secha. Un dee woa wie kjanen lieren. Amen. Daut es wuarom wie hia aum Friedach toopkomen. Daut es wuarom wie hia Gott sien Wuat lieren, daut wie weeten, daut du best jeleeft. Daut wie weeten, Gott dreit sikj nich wajch, wan du jesindicht hast, dee dreit sikj no die. De Sind haet dee. Dee well nich haben, daut du sindjen saust. Oba bloos emma Sind opp eenen Finja wiesen, daut es menschlich, weltlich, halisch, soo wiet aus et jeit. Oba wan wie woaren dee leewen, krakjt doont, waut dise junge Menschen vondoag noch to bewiesen haben. Wan sikj daut foaken soo sitt, wua es daut jebläwen? Daut es noch aula doa. Daut es noch rein aula doa. Un daut woat en Erfellunk komen. Un daut es waut ekj ons von Moot moaken. Daut es wäa dis Sän es un daut es wäa jie aus Säns Gottes sent. Ekj poch hia nich bloos wäajen daut mien Sän es met dän. Ekj doo daut, wiels ekj daut jleew. Wiels ekj dän leew. Dee Städ, waut dee en miene Seel haft. No matter aus dee daut feelt, no matter aus dee daut sitt, dee woat fa emma soo bliewen. Daut es waut Gott sajcht. Aus du daut sitst ooda feelst, daut woat emma soo bliewen. Amen. Dankscheen, Vicente. Happy Birthday. Un ekj sie sea, sea brow met mien Ieeschtjebuarnen, eensjen Sän. Un dee Anointing, waut soo dangerous es fa dise Welt, dee woat noch dusende, dusende junge Seelen raden. Amen. Soo, nu woa wie läsen Hebräa 3, Varsch 1. Un hia woat ons nu een Deel Senn moaken. Un dit Thema, dit es een Thema von woo du doa, wan du eene Persoon jewast best un du hast dis Gloowen von eemol jerat, emma jerat. Bloos dit Kapitel auleen saul ons de Uagen opmoaken, daut daut nich soo es. Vicente es eemol mien Sän jebuaren. Un Adam wia uk eemol Gott sien Sän jemoakt un jebuaren. Oba Adam haud een fria Wellen, Sän to bliewen ooda nich. Vicente haft een fria Wellen, daut to foljen, daut to jleewen, waut wie sajen. Krakjt soo es, wan dee well, dee kaun aules nu sajen, waut wie däm väasajen. Dee kaun aules nämen, waut ons es, wan dee daut well. Dee kaun unja dän Schutz läwen von Wint un Schnee un Räajen unja ons Dak, wan dee well. Dee kaun met onse Foatieja foaren, dee kaun Gas aunfellen, dee kaun äten, dee kaun komen de Jelt froagen, dee kaun de rein aula doonen. Oba dee haft eene Entscheidunk to moaken, aus hee daut well. Un dit es krakjt, woo Gott siene Säns sent. Du kaust eene Entscheidunk moaken, aus du daut west nu sajen, waut dien Voda sajcht, aus du daut west jleewen, waut hee sajcht, aus du west jehuarsom sennen, waut hee sajcht, Aus du west dän Säajen haben, waut hee sajcht, du kaust die aula entscheiden. Daut meent nich, daut veschwinjt, wan du daut nich nemst. Daut es noch emma doa. Un dit, daut wie siene Elren sent, es noch emma doa, even wan dee nuscht woat von daut aunnämen. Oba dee kaun daut nich läwen, wan dee daut woat wajchschuwen. Daut es woo Kjinja Gottes sent. Wan du daut woascht wajchschuwen, kaust du daut bloos nich läwen. Daut es nich een automatischet Dinkj. Daut es eene Wol, waut wie haben to moaken. Wält junt vondoag, sajcht Josua. Un daut es vondoag noch emma woa. Wie woaren noch läsen, waut väl mea Senn moaken. Un dise Lia von eemol jerat, emma jerat, dee es mol en 1500 Joa no Christus oppjestonen. Bat dan wia doa nich soone Lia. De Maun sien Nomen es Calvin, wäa met daut es oppjekomen. Un dee heeten vondoag Calvinisten. Un de Calvinisten un väle Baptisten un dan es mie dis aundre Nomen wajch. Presbyterian, wan ekj nich oajch sie. Dee haben dän Gloowen aunjenomen, eemol jerat, emma jerat. Un mank ons Dietsche vondoag woat daut sea oajch, eemol jerat, emma jerat. Un nu woa wie mol läsen, Hebräa 2:1. Hebräa 2:1. Doawäajen, heilje Breeda, Deelnäma aun de himmlische Beroopunk, betracht dän Apostel un Huagenpriesta von ons Bekjantnis, Jesus Christus. Eent, waut ekj fuaz aun, wie hia wellen moakjen, heilje Breeda. Ekj saj, oajch, 3:1. Pass, Hebräa 3:1, sorry. Un waut ekj hia fuaz un emma wada, wan jie moakjen daut nu aul, sie ekj mie secha. Oba emma wada un emma wada woat jesajcht, heilje Breeda, heilje von de Kjoakj, heilje en Christus. Bloos äwa un äwa un äwa woat dee emma heilje jenant. Even de Korinta, waut Paulus soo sea must trajchtwiesen, wiels de Sind, wua dee vefolen wieren, Aufjettarie, Hurarie, un dan nant hee dee heilje Breeda. Soo, wan du die woascht heilich seenen, aus een heilja Brooda, Gott sien Sän, heilich, schultfrie, loosjekoft, dan woascht du dän väl bosja kjanen lieren. Dan woascht du de Leew väl bosja kjanen lieren. Because wan du een sindja Brooda nu best, eene sindje Sesta, Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben, dan läfst du en Schultjefeel. En Vedaumnis. Du feelst nich mol, Gott hieet die. Daut feelt sikj soo, du best soo wiet auf, wiels du denkjst sindlich. Wie kjrieen dise Wäakj eene Openboarunk. Un Willi säd soo dit. Dee sajen je emma, Gott jeft un Gott nemt. Nich soo? Un hia opp sajcht uk soo waut, oba doa well ekj nu nich von haben. Oba dee haud eene Openboarunk jekjräajen, nu soo miene uk. Hee säd, hee haud daut beläft, daut stemt. Ieescht nemt hee, dan jeft hee. Am haud hee daut oame Dinkj jenomen, nu haud hee am jesäajent. Weetst du, wan wie nich wellen aus Sinda denkjen, dan woat hee ieescht nämen, dan woat hee jäwen, okay? Aules waut wie loten looskomen, loosnämen, un dan kaun hee jäwen, wäa hee es. Daut mott een Stich sennen. Un daut mott een Wäajen, dee mott wie selfst dolbräakjen, met wellich sennen to sajen, aules waut ekj nich hab rajcht vestonen hab, daut lot ekj loos. Daut es eendoont, wan ekj oajch jewast sie. Un väle von ons es daut soo schentlich schod, daut wie oajch sent, wie wellen nich daut Oajchte loosloten. Wan wie bloos mol toostonen, ekj hab oajch jejleeft. Un dan kaun Gott ons jäwen, wäa hee werkjlich es. Daut es een Leet, wie ons sitst bie ons. Sajen see, wie woaren aun, wie haben nich mol 1. Mose 1 kunnen vestonen. Un veleicht jeit junt daut krakjt soo, wan ekj junt wudd sajen, wuarom nich. Daut es nich daut Thema von vondoag, ekj well junt een bät denkjen, jo. Daut sajcht doa, in the beginning. Nich at the beginning. Am Aunfank. Nich aun Aunfank. 1. Mose 1 wia nich aum Aunfank. Daut wia am Aunfank. Kjenn jie dän Unjascheet hieren? Du dachst emma, doa aules fangt doa aun. Daut wia am Aunfank. Doa fangt et nich aun. Halleluja. Veleicht hast du daut nich kunt vestonen. Nikos. Corny kaun noch nich. Woat noch. Kaust du dän Unjascheet hieren von at the beginning and in the beginning? At, daut es doa. Doa fangt et aun. In the beginning es aul hia. Kjenn jie daut seenen? Soo, nu wieda. Heilje, wie wieda läsen. Dan sajcht hee, de Deelnäma aun de himlische Beroopunk. Wäa es een Deelnäma aun himlische Beroopunk? Kjinja Gottes. Jie sent Deelnäma aun himlische Beroopunk. Jun Roop es nich von dise Ieed. Mien Roop es nich von dise Ieed. Daut es vom Himmel. Betracht dän Apostel un Huagenpriesta, sajcht hee. Jesus es Apostel un Huagenpriesta. Soo, wan Jesus Apostel es, woo kjennen de Apostel ever sien Enkomen opp dise Ieed? Wäarent Efeesa 1:23 sajcht, en dän Kjarpa wont de Vollheit von Christus. Wan hee Apostel es, Huagenpriesta, dan wont hee hia mank ons noch. De Huagenpriesta es hee, de Apostel es hee. Oba de Apostel es de Gruntläaja. Wan de Apostel hia nich woat Grunt läajen, dan hab wie nich een Grunt. De Grunt es doa stell, daut es Jesus Christus. Oba wan dee nich jelajcht woat, wäa kaun doa bowen buen? De Sindenvejäwunk es doa, oba wan du daut nich aunnemst, waut nutzt die dee? De Apostel es doa, oba wan wie nich loten en de Grunt läajen, waut halpt ons dän Grunt? Dän kjenn wie nich benutzen, wiels Jesus Christus es. Soo, ons Huagenpriesta, von doa hab wie jelieet. Waut hia wie nu, wan wie von Huagenpriesta räden? Een Huagenpriesta, waut derch daut gaunze Aunbädungszelt jegonen es, met sien ieejnet Bloot. Bie de Gardien verbie, en daut Aulaheilichste nenn, waut doa twei reet, es Jesus aum Kjriez storf. Wua wie nu kjennen nengonen, wiels de Huagenpriesta met sien Bloot es doa nenjegonen. Daut es waut wie seenen, wan wie nu Huagenpriesta läsen. Un daut sajcht von ons Bekjantnis, Christus Jesus. Daut es ons Bekjantnis. Daut wia nich mol een Bekjantnis, daut es onse Bekjantnis. Waut well mau sennen, moakjen? Dee tru es to däm, dee am enjesat haft, soo aus uk Moses un sien gaunzet Hus. Wiels disa es jratre Iea wieet aus Moses, soo väl jratre Iea aus daut Hus, dee jan jehaft, dee daut but. Wiels jieda Hus woat von wäm jebut, dee oba aules jebut haft, es Gott. Un Moses wia werkjlich tru en sien gaunzet Hus aus een Deena, toom Zeichnis von daut, waut sull jesajcht woaren. Christus oba aus een Sän äwa sien Hus, wäms Hus wie sent. Wan wie dän Friemoot, Friemoot, daut es eene Confidence, eene Sechaheit un daut Vetruen, en de Freid von de Hopninj fausthoolen bat aum Enj. Wan wie dise Hopninj, dise Sechaheit un dise Fräd fausthoolen bat aum Enj. Daut sajcht, Moses wia tru en sien Hus. Un Jesus es tru äwa sien Hus. Soo, wäa säd daut doa wia sien Hus? Wie. Un hee es tru äwa ons. Soo, nu sent wie tru en am. Soo aus Moses tru wia en daut Hus, soo sent wie tru en daut Hus. Oba hee es dee, wäa daut Hus but. Un am traft de Iea. Wan wie en een schmocket nieet Hus nenkomen, dan doo wie nich daut Hus lowen, dan doo wie dän Bua lowen. Dan saj wie, waut dee vewässat haft, woo schmock dee daut vestonen haft. Un woo korte Tiet dee daut jedonen haft. Un woo perfekt daut aules es. Dan kjricht hee de Iea. Soo, wan de Kjoakj schmock sitt, un dee es tru to daut Hus, to däm, wäa daut Hus but, woo hee äwa de Bua es, dan woat Jesus oppjehowen. Daut es wuarom de Kjoakj mott soo schmock loten aus et woaren kaun. Wiels Jesus woat oppjehowen. Wan ekj räd von de Kjoakj, dan räd ekj ons aus Jleeda un Kjarpa, Menschen, Persoon. Wua de Heilje Jeist bennen wont, nich daut Jebied. Of course, jleew ekj, dit es noch nich aules, waut wie sellen haben. Daut woat noch schmock loten. Wie sent dankboa fa waut wie haben, daut woat noch schmock loten. Oba de Kjoakj saul soo schmock loten, wan de Welt daut sitt, dee wudden froagen, wäa es de Bua? Woo es doa soone Eenichkjeit? Woo es doa soone Leew? Woo sent doa soo weinich krank mank dee? Woo doonen dee daut? Waut jleewen dee? Waut haben dee? Wuarom sent dee soo jesäajent, daut dee kjennen de Oame halpen? Dee kjennen daut Evangelium äwa de gaunze Welt prädjen, daut een Radio Station, dan YouTube, dan aul dise Platforms, wua dee aulawäajen prädjen. Wuarom sitt daut Hus soo schmock? Daut woa wie no Jesus wiesen, dän traft de Iea. Wiels to am jehieet aules. Hee es de Bua. Daut Hus kjricht nich de Iea, oba de Bua deit. Oba von daut Hus woat jerät woaren. Wäajen daut waut to seenen es. De Bua velat. Daut Hus blift. Moakt daut Senn? Wan jie wellen weeten, woo de Welt vondoag saul Jesus seenen, nich aundasch aus derch ons daut Hus. Hee es veloten, oba wie sent jebläwen. Oba hee es en ons. Vestonen? Amen. Dee motten komen kjikjen, dee motten foljen, wan dee wellen weeten, wäa en ons läft. Jesus deed nich bloos explain. Dee säd: "Come follow." Wan dee wellen weeten, wuarom dit Hus soo schmock sitt, come follow. Oba dit woa wie wellen denkjen, waut hee hia sajcht. Hopninj fausthoolen bat aum Enj. Weet wie doch, wua een Enj es? Nich en de Medd irjentwua. Daut es aum Enj. Varsch 7. Doawäajen, soo aus de Heilje Jeist sajcht: Vondoag, wan jie siene Stemm hieren, vehoat june Hoaten nich, soo aus en de Aunreizunk aun däm Vesieekjungsdach en de Wiltnis, wua june Vodasch mie vesochten, see proowden mie un sagen miene Woakjen 40 Joa lang. Doawäajen wort ekj oajrich met dit Jeschlajcht, daut es de Generation, un säd: Emma irren see em Hoat, un see erkjanden miene Wäaj nich. Hia sajcht daut erkjanden fa ons daut dietsche Wuat, waut daut werkjlich meent, daut es, dee kjanden nich siene Wäaj. Bie ons erkjanen, daut wudd aula soo sennen, wie sajen daut met onse Wieed. Oba werkjlich meent daut, dee kjanden dän siene Wäaj nich. Kjanen deist du bloos, wan du foljen deist, jehuarsom best. Jleefst du, waut hee sajcht, un folchst daut. Daut es de Wajch, woo wie am kjanen. Wan du nich jehuarsom best, du hieescht daut bloos, waut hee sajcht, dan kjanst du am nich. Du kjanst am bloos nu, wan du foljen deist. Wäm kjanen wie hia? Bloos dee, wua wie väl met toop sent. Du weetst aul sea goot, wäa jant un daut es, oba du kjanst dee nich. Onse Dietsche jeit daut scheen emma sajen, kjan dee sea goot. Haud dee aul eemol em Stow bejäajent. Hieet sikj bekaunt, nä? Du kjanst dee nich. Du hast dee jeseenen. Du weetst veleicht, waut dän Nomen es. Kjanen, dan go wie met dee toop. Wie haben Jemeenschoft. Wie weeten, waut dee jlikjen. Wie weeten, waut dee nich jlikjen. Wie weeten, waut dee daut haben. Wie weeten, wua dee wudden met metmoaken un waut dee nich wudden. Daut es kjanen. Un daut es waut du, wan du Gott kjanst, dan weetst du, waut dee daut haft. Wuarom dee daut soo haft, weet ekj nich, nä. Some Dinja weet wie nich, wuarom dee daut soo haft. Woaren utfinjen. Varsch 10. Doawäajen wort ekj, oh, hab ekj dee veleicht aul? Oajrich met dee, oh jo, Varsch 11. Soo schwua ekj en mienen Oaja, see sellen en miene Ru nich nenkomen. Seet too, Breeda, daut nich en een von junt een beeset, onjleewendet Hoat es, aum Wajchgonen von däm läwendjen Gott. Wäm nant dee Breeda? Well Menschen? Hebräa sajcht hia, ooda de Hebräaschriewa sajcht: Breeda, seet nu, daut jie nich woaren een beeset, onjleewendet Hoat kjrieen un wajchgonen von dän läwendjen Gott. Un woat von doa bloos soo stoakj kjemt de Lia nenn, eemol jrod, emma jrod. Waut meent dan wajchgonen? Kjenn wie von irjentwua wajchgonen, wua wie nich jewast sent? Du, waut du noch niemols bie ons jewast best, ekj saj noch, kjeem eewent, daut du best wajch von die gonen. Du kaust du bloos wajchgonen, wan du doa jewast best. Du jeist noch nich wajch, wua du nich best. Bloos wua du best, kaust du wajchgonen von. Dan sajcht hee: Oba ermont junt selfst jieda Dach. Oba ermont junt selfst jieda Dach, sajcht hee. Wuarom? Wiels daut nich aula nich mäajlich es toom Faulen. Wan Gott nu sikj wäm jewält haft toom raden, dan raden, wan nich, dan erhal met die. Dan sajcht hee, soo lang daut vondoag heet. Wie läsen ons Kjriestus, jo, hee sajcht, von vondoag, wan jie siene Stemm hieren. Wäajen waut rät dise Soja hia en disem Kapitel von vondoag, wan jie siene Stemm hieren? Wie woaren noch wieda läsen. Soo daut nich eena von junt vehoat, woat derch de Sind äare Lestichkjeit. Onse Hoaten doonen hoat woaren, wan wie Sind focused sent. Met Sind beschaftjen, dan woa wie sindjen. Un de Sind moakt ons Hoat hoat, soo daut hee fangt aun emma wieda, emma wieda, emma wieda auftokomen. Un daut diat nich soo lang, de Mensch sajcht, Gott es soo wiet auf. Ekj kaun am nich hieren, ekj kaun am nich spieren. Doa felt sikj, dee rät nich mea to mie. Doa kaun nuscht waut aundret tweschen komen, aus Sind, waut ons Hoat hoat moaken deit. Daut es waut doa kaun tweschen komen. Because met Sind kaun dee nuscht to doonen haben. Un wan wie met Sind spälen, wie seenen ons nich jeheilicht, jerajcht, frie, schultfrie, dan seenen wie ons aus Sinda. Un daut moakt ons Hoat hoat. Soo daut wie nich Gott hieren kjennen. Daut wie nich no kjennen komen. Hee sajcht, no daut du die. Un dan woa ekj uk. Wäajen waut mott hee no wie? Because daut es aun onse Sied, Sind to removen. dee loos to loten, dee auftostonen, daut bekjanen, ekj sie schultfrie, sindfrie un läwen uk doano. Daut es aun onse Sied. Dan moak wie daut op, soo daut hee kaun nokomen. Moakt daut Senn? Gott kjemt nich, dan riemt hee mol aules fuat, waut doa ver mie steit, un dan sajcht hee: "Lot mie mol dicht bie komen." Nä, daut es aun diene Sied. Eene Froag: Wan du jleefst, eemol jerat, emma jerat, woo jleefst du, kunn Adam auffaulen? Wua Gott sikj nopp läd. 1. Mose 2, Varsch 7. Doa woat John hia jerät von dän läwendjen Odem. Dan doa kjemt aules häa. Doawäajen deeden de Profeeten daut uk. Doawäajen deed de Heilje Jeist daut. Doawäajen deed Jesus daut. Odem nopppusten. Wiels see hauden dee von dän Voda häa. Dee deeden bloos daut, waut de Voda. Wuarom? Wan Gott sikj haud opp dän noppjelajcht, sien Odem doa nenjepust, daut wia nu eene läwendje Seel. Un dee haud de Jeläajenheit, opp eemol nich mea Gott sien Sän to sennen. Un wie, dee wie derch dän Gloowen wadajebuaren sent, de Jerajchta läft derch dän Gloowen. Un wie jleewen nu oba opp eemol, daut es nich mea mäajlich, von Gott auftokomen. Dise Lia es nich biblisch. Dit kjemt nich vom Himmel. Un weet jie daut, daut Leew jeft ons een frieen Wellen? Daut waut ekj hia säd von Vicente, ekj kaun dän nich bemotten Christ sennen. Ekj mott dän äwen de Jeläajenheit jäwen, du brukst nich. Ekj hab dän noch mea aus eemol jesajcht. Du woascht die entscheiden, aus du west Kjint Gottes sennen. Daut kaun ekj nich fa die doonen, oba von miene Sied hast du de Frieheit to entscheiden, jo ooda nä. Waut jleew jie, wudd daut to mie doonen, wan dee wudd entscheiden, nä? Wudd nu aul roaren kjennen. De Voda roat, wan du die entscheidst, nä, jleew ekj. Wäajens dee haft eene Seel, dee feelt daut. Oba dee woat die kjeenmol forcen, een Kjint Gottes to woaren un to bliewen. De frie Well met wadajebuaren woaren woat niemols die veloten, aus dan wia doa nich mea Leew. Leew kontrollt nich. Leew jeft een frie Well. Daut es wuarom Adam kunn aufkomen von Gott. Wiels dee wia met sien, Gott haud am jemoakt en Leew, met een frie Well, un authority jejäft, waut hee kunn haben. West du mie foljen? West du met mie toop Tacos äten jieda Dach? West du met mie Jemeenschoft haben? West du hia no mie komen, besied mie setten opp dän Mercy Seat? Ekj sie hia mea fa die aus more than welcome. Oba wan du nich woascht, daut es diene Entscheidunk. Dan woa ekj wäm schekjen, om noch aule aundre raden. Dit Radungswoakj haud Gott aul jeplont, ver Adam jesindicht haud. Daut woa wie hia noch seenen. Dis Plon wia aul foadich, ver Adam ever jesindicht haud. Wan dee wudd sindjen, daut dee die wudd trigjkjrieen, wan Adam dan sikj haud aufjesajcht. Gott well niemols, daut de Mensch saul veloaren gonen. Daut waut hee jeschaufen haft, leeft hee soo sea, daut hee sienen Sän no de Ieed schekjt, om ons trigj to kjrieen. Hee kjeem no de Ieed, wäajen wie nich mea nom Himmel kunnen, om ons trigj to kjrieen. Oba dee neem kjeen frieen Wellen wajch. Dee sajcht dan noch wada. Jesus sajcht bloos: "Come, follow me." Du motst mie nu gonen un du hast uk kjeen Rajcht mea trigj to gonen. Bleiw leid die daut, wan du eemol mien Rikj bennen best, nu aule force, nu best du doa, kjeen Wajch rut mea. Dee hieet sikj nich no Leew. Dee sajcht: "Wan du west, come follow me. Komm check. Komm check, wäa ekj sie. Komm check mie ut, aus du mie west foljen." Daut es wäa Jesus es. Wiels daut es Leew. Leew helt aules ut. Leew kaun daut uthoolen, wan de Sän sikj aufsajcht. Fleesch kaun nich. Wie aus Elren em Fleesch, wan ons Sän ooda onse Dochta sikj wudd aufsajen, wie wudden jleichen ons ieejnet Läwen to jäwen, om dän trigj to kjrieen. Wie kjennen wie nich handlen, daut kjennen wie nich accepten, un wie wudden sajen: "Du motst Christ sennen." Un Gott sajcht: "Ekj hab die frieen Wellen jejäft." Ekj säd mol to ons Vicente, dee grunzt een bät äwa, daut et nich mea aunhelt bie de Jugend. Dee jankat mie nich aun, säd hee. Daut wia een Sindach Nomeddach. Nich derchschnittlich, daut es nich waut hee säd. Dee wia bloos een bät grumpy dän Dach. Un dan sajcht hee: "Bie Motto sennen." Waut? Ekj säd: "Waut sajchst du?" "Ah, ekj saj, de Prädja lieet Kjint," säd hee. "Wie wudden nich loten, wan dee doa nich wia," sajcht hee. Un dan moak ekj dän waut kloa. Un ekj jleew, dee woat noch nich toostonen, oba dee woat noch een Dach. Daut es dän sitten jebläwen, waut ekj gaunz nich. Ekj säd: "Weetst waut? Du best de Prädja lieet Kjint. Oba de Prädja lieet Kjint woat sikj wälen, no de Hal ooda nom Himmel, no de Kjoakj ooda nich no de Kjoakj. Krakjt soo aus aule aundre Lied äare Kjinja." Ekj säd: "Fa mie hast du Frieheit, tus to bliewen von de Kjoakj. Dan, wan du west." "No, ekj well nich," säd hee. Waut jleew jie, dee jedonen haben, wan ekj bloos jesajcht: "Oh, du best de Prädjaliera Kjint, du motst, go du. Waut woaren de Menschen denkjen von die? Doa no de Kjoakj. Ekj woa die doa auffieren, wan du nich selfst woascht." Dee wudden sennen jäajenaun jewast, un dee wudden soo wiet jekomen sennen, wie wudden sea, sea doll jeworden sennen, un dee wudden sennen tus jebläwen. Oba ekj jeef dän frieen Wellen. Un eensmol feelt sikj daut noch mol enorm vom Kopp, wan eena dän frieen Wellen jeft. Deit et nich? Du wurscht woll sajen: "Nä, du kaust nich." Un hia sajchst: "Jo, du best domm." Oba daut es bäta hia sajen, du best domm, aus met Jewault dee waut bemotten. Even wan wie et selfst noch meist nich kjennen sajen. Oba dan denkj wie aulsoo aus Gott denkjt, because Gott sajcht, du hast een frieen Wellen. Du best sea jenuach jeleeft, wäl die waut du west. Mien Sän, wäl die waut du west. Un ermont junt selfst, sajcht hee, jieda Dach. Wuarom jieda Dach? Wia daut nich goot, aus ekj wadajebuaren wort? Haud ekj dan nich bekjant, Jesus wia mien Herr? Wuarom saul ekj daut jieda Dach doonen? Auffaulen kaun ekj emol nich. Läwen kaun ekj es met Janka. Jnod es mie jejäft. Jieda Dach, dee sajcht, wäajen waut? Wiels daut heet vondoag. Un hia mott wie waut bejriepen, wiels daut heet vondoag. Jistren es verbie. Kjint von Gott. Wan du twiewelst, aus du mol bekjieet jeworden best, aus du mol hast een Sindaschjebäd jesajcht met een Prädja toop, ooda auleen, dan wia de Heppel nich jeldich. Wan du twiewelst, dan lot mie die sajen, dee Dach, wan du mol hast een Sindaschjebäd jesajcht, dee es aul verbie. Dee vejinkjt dän näakjsten Dach, dan wia dee aul hinja die. Waut jleefst du von die? Wua steist du vondoag met Gott? Vondoag, daut heet vondoag, wan du miene Stemm hieescht. Doa felt eemol jerat, emma jerat aul rut. Wan daut sajcht vondoag, wan du miene Stemm hieescht. Nich, ekj wia mol, haud mol Jesus bekjant. Ekj haud mol Sindaschjebäd jebät. Un even met Apostel John Walter haud ekj to doonen. Daut jelt äwahaupt nich. Wiels daut es nu aul verbie. Waut doa jelt, es dien Gloowen. Vondoag, wan du siene Stemm hieescht. Vondoag, sajcht hee hia. Vondoag, wan du siene Stemm hieescht, dan moak dien Hoat nich hoat. Waut sajcht hee doavon? Wan du woascht dien Hoat loten hoat moaken derch de Sind, dan woascht du faulen. Doawäajen heet daut emma vondoag. Wiels soo aus hee es, soo aus hee krakjt nu es, soo läw wie vondoag. Nich soo aus hee krakjt nu es, soo läw wie mol vondoag. Klikjt daut, vondoag. Jistren es verbie. Vondoag, wan du siene Stemm hieescht. Un wan du die waut vondoag jetreest hast, daut es even en diene Bibel nenjeschräwen, dän Dach hab ekj mie bekjieet. Un du helst die bloos aun daut, dän Dach hab ekj mie mol bekjieet. Daut es nich daut Wuat Gottes, wan du die doa aun helst. Wan du die hia nich aun helst, waut die bekjieet moakt, daut es wuarom de Fient aun dien Läwen naun kaun, emma sajen, du best nich bekjieet. Waut du motst daut Wuat nämen, sajen, daut steit jeschräwen, wäa aun dän Nomen von Jesus aunroopt, dee woat jerat. Un wäa von Hoaten jleeft un met däm Mul bekjant, nich bekjant haft, bekjant, present tense. Krakjt nu. Wan du krakjt nu bekjanst, daut es jerat. I hate this from the bottom of my heart, von dän Dach aun, wua ekj noch nuscht wist, daut ekj sull de Minut un de Sekund un de Stund weeten, wan ekj bekjieet jeworden wia. Daut haft mie noch kjeenmol jeklikjt, wiels ekj docht dan aul vom Jeist, nich vom Kopp. Daut es soo väl verbie. What about vondoag? Opp aundre Städ sajcht daut, unjasieekjt junt, aus jie em Gloowen stonen. Waut rat die? Gloowen. Hast du Gloowen vondoag? Dan best du jerat. Nich aun irjentwaut gloowen. Nich aun aule Wäaj, aun een Wajch. De Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Dan best du jerat. Woont Jesus Christus es. Aus ekj daut vestonen kaun, aul aule ooda nich. Daut es soo. Dee sajcht nich, dan een Dach woascht du daut vestonen, dan best, no. Dan, wan du daut bekjanst, bekjanst du daut nu. Ooda helst du die aun een Sindaschjebäd? Waut soo, wan du deist, dan well ekj, especially, ekj jleew nich, jie haben noch, jie haben aul jelieet daut nich soo es. Oba wan online wäa es, dan well ekj die Moot moaken von doa aun. Von doa, wan du siene Stemm hieescht, krakjt nu. siene Stemm hieescht, dan entscheid die nu, aus du läwen west. Un wan du jleefst, daut Jesus diene Sinden betolt haft, daut du die nich kaust selfst raden, dan best du jerat. Daut steit jeschräwen, woo mea fält ons? Wan wie ons Vetruen nich kjennen opp dit saten, vollstendich, dan sent wie ne Wal un een Twiewla. Jugend, wan jie twiewlen, daut es, wiels wie stonen nich faust. Lot daut nich, daut de Fient junt Twiewel aunbrinjt. Wan du jleefst, du siene Stemm vondoag hieescht, dan jleew daut, vehoat dien Hoat nich, folj de Stemm. Sie jehuarsom. Jehuarsom. Un jleewen, daut deit jehuarsom sennen. Varsch 16. Wiels eenje aus see jehieet hauden, reizten, oba nich aule, dee derch Moses ut Ägipten rutkjeemen. Jo, Varsch 17. Oba äwa wäm oajad hee sikj 40 Joa? Wia daut nich äwa dee, waut sindjen, wäms Kjarpasch en de Wiltnis follen, un to woonen schwua hee, daut dee nich en siene Ru nenkomen sullen, wan nich to dee Onjleewje. To de Onjleewje, dee storwen. Dee jleewden nich, daut see wudden en Kanaan nenkomen. Dee jleewden nich, waut de Herr jesajcht haud, dee storwen. Dee wieren ut Ägipten rutjegonen. Em Gloowen. Oba dee bleewen nich em Gloowen. Bloos dee, waut daut jleewden, daut see wudden ut Ägipten rutjerat worden, jinjen hinjaraun. Dee, waut daut nich jleewden, dee bleewen en Ägipten. Un dee, waut en de Wiest storwen, jleewden nich, daut see en Kanaan nengonen kunnen. Dee wieren oppem Wajch, oba de Ongloowen muak an doot. Bloos wiels see nich jleewden, jinjen see doa nich nenn. Wia daut nu nich Gott sien Wellen? 100 Prozent. Dise Calvinism Lia, dee lieet, jieda Dinkj, waut hia vondoag passieet, krakjt nu, daut wia aul utjeplont. Daut haud Gott rein aul utjeplont, hia wurscht du sitten, soo wurscht du nu kjikjen, soo wurscht du nu loten, soo wurscht du nu aunjetrocken sennen, un soo wurscht du vondoag beläft haben, daut es rein aul utjeplont, un Gott säd, doa. Daut es waut dee lieren. Un dan sajen dee, some sent jewält toom no de Hal, some sent jewält toom Himmel, kaust du nuscht met doonen. Gott es en Kontroll. Wan dien Kjint sexual abused woat, daut wia Gott sien Well. Wan dee, somewhere woat hia een Drauf Flaum un daut Kjint hia doot, ooda haft Gott soo jewult? Somewhere woat een äwajoagen met Fliet, ooda haft Gott soo jewult? Somehow, Gott es soon Gott, dän jeit nich to vestonen, oba daut woat toom Gooden deenen. Daut haft Gott soo jewult, sajen see. Daut es de Lia von eemol jerat, emma jerat. Aules haft Gott soo jewult. Wan du noch nich wadajebuaren best, na, dan best du veleicht uk jewält toom no de Hal. Wäa weet? Un wan du wadajebuaren best, na, dan krakjt die haud Gott sikj jewält. Ekj hab jehieet, nich von de Lied selfst, doa sent ne dietsche Lied. Un de Maun, dee stritt met siene Fru un dee sajcht, du best bloos jewält toom no de Hal gonen. Un de Fru es bloos jäajenaun, sajcht, daut es nich soo, ekj kaun uk nom Himmel. Schlieslich haft hee biejejäft. Dan woat et doch woll uk soo sennen. Weet jie, wan daut mien Maun wia, waut doa säd, hee wia jerat toom Himmel un ekj wia jerat toom no de Hal, daut wudd daut latste Mol sennen, waut wie wudden toop läwen. Wiels et steit jeschräwen, Licht un Diestanis kaun nuscht met sikj aun sikj to doonen haben. Soo, wuarom wurscht du dee Diestanis dan nu emol fa eewje Läwenstiet noch bie die well? Dan schekj dee mol wajch, soo daut du bloos kaust em Licht läwen. Amen. Wuarom wurscht du bie die hoolen, wan dee emol no de Hal jeit? Wiels Licht un Diestanis schauft nich toop. Wie haben nuscht to doonen met daut, sajcht de Bibel. Nu haud hee aul biejejäft, wudd see doch woll em Himmel kjennen. Un daut es waut Calvinisten doonen. Es daut goot jenuach to sajen, na, oba dien Kjint, du hast kjeene Idee, aus dien Kjint nich jewält es toom no de Hal gonen. Daut woat sikj utwiesen. Wäa well Kjinja enne Welt nenbrinjen toom utfinjen, aus dee een Dach woaren no de Hal gonen ooda nich? Aus miene Kjinja jebuaren wieren, dan haud ekj daut aul kloa, nich eena von dee jeit no de Hal. Nich, ekj hab nich een Kjint enne Welt jebrocht toom enne Hal gonen, bloos fa daut eewje Läwen. Un soo hast du uk. Daut hast du kloa. Wie twiewlen nich. Even wan see selfst entscheiden woaren. Oba ekj jleew, daut dee woaren entscheiden Gott, wiels ekj hab Gloowen aun dee. Soo, dise Lia kjemt nich ut dän Grunt von de Bibel. Doa sent some Varschen, wan wie bloos wudden opp de Varschen stonen, daut wudden see noch kjennen, see hia. Oba waut es met de Varschen, wua daut sajcht, Gott well nich, daut eena saul veloaren gonen? Waut meent eena? Ekj vesto daut soo, dit es eent. Oba kjenn jie noch nich Math? Weet jie, waut eent ooda twee ooda dree sent? Dit es eent. Nich eena saul veloaren gonen, sajcht de Bibel. Daut es nich Gott sien Well. Wua wia wie? Wäa weet daut? Un wie seenen, daut see nich nenkomen kunnen wäajens Ongloowen. See, Radunk es bloos derch dän Gloowen ooda Ongloowen. Du best ooda du best nich. Du jleefst ooda du jleefst nich. De Jerajchta woat läwen derch dän Gloowen. 4 Varsch 1. Dit es een langet Enj, waut aula met daut selwje Thema to doonen haft. Well jie no Hus foaren? Waut jie doawäajen prädjen, jie motten auleen horchen. Dan lot ons nu ferchten, daut nich veleicht ne Vespräakjunk hinjaloten es, nenn to komen en siene Ru, un eenje von junt sullen schienen kort komen. Waut mea? Dan sajcht hee, woa, nich woaren kort komen. Wie woaren en siene Ru nengonen. Wiels uk ons es daut Evangelium jeprädicht worden, krakjt soo aus jane, dee rät von de Israeliten en de Wiest. Oba daut Wuat von de Prädicht nutzt jane nuscht, wiels daut bie de Hierende nich met Gloowen vemischt wia. Daut Wuat, waut du hieescht, wan du daut nich jleefst, dan nutzt daut nuscht. Kaust nich jerat woaren, kaust nich jeheelt woaren, kaust nich delivered woaren, kaust nich frie woaren von waut emma die fält. Wan du daut nich jleefst, dan nutzt die dit Wuat nuscht. Daut mott met Gloowen jemixt sennen. Varsch 3. Wiels wie, dee wie jejleeft haben, gonen en de Ru nenn, soo aus hee säd: Soo schwua ekj en mienen Oaja, daut see nich sellen en miene Ru nenkomen, wan uk de Woakjen von de Welt Grundlajunk foadich wieren. Hia rät hee von de Grundlajunk von de Welt, de Woakjen wieren aul foadich. Wiels hee rät irjentwua von däm säwenden Dach soo. Un Gott rud von aul siene Woakjen aum säwenden Dach. Dit wia eene Prophecy, daut Gott aum säwenden Dach ruen deed. Dee schauft, fa wäm schauft dee fa 6 Doag? Wäajen waut schauft dee? Fa dän Mensch, waut em komen wia. Dee muak aules reed, dee schauft fa dän Mensch. Un aum säwenden Dach rud hee. Un hia sajcht hee, de Rudach. Daut, met aundre Wieed, daut es eene Prophecy, waut doa komen woat. Nu es daut Woakj foadich, aum säwenden Dach woa ekj ruen. Wie weeten, Jesus säd: Ekj sie de Sabat, de Rudach. En mie ru jie. Gott rud, aus eene Prophecy. Un wan nich aules foadich es un jeschauft es fa aules, dan woa ekj ruen. Un dan woaren de Menschen Ru haben von äare Woakj. Dit es een gaunzet Thema, wan wie dit wudden wellen derchgonen, von de Prophecy, daut Gott sien Odem en Adam nenpust, opp de, ieescht haud hee dän Kjarpa jemoakt von Mud, läd sikj doa nopp, pust Odem nen. Daut passieed sas Schoo unja de Ieed. Jesus wia sas Schoo unja de Ieed. Jo, de Heilje Jeist stormd doa nen, pust dän freschen Odem nen un dee stunt opp. Daut wia aul eene Prophecy. Hee selfst lach sas Schoo unja de Ieed. Een Dach fa dän Mensch. Dee prophesied aul, wan de Sind woat passieren, dit es wua ekj dän Mensch woa fresch oppwakjen. Dit es Leew. Gott well niemols, daut du sust veloaren gonen. Gott well niemols, daut du sust onweetend derch daut Läwen gonen. Gott well niemols, daut du sust aunjegräpen woaren, emma wada wajch von dän Fient. Hee brocht Siech derch sienen Sän. Hee wakt dän opp von Doot. Jeef dän nieen Odem, soo daut de Sän ons kunn daut Läwen jäwen. Varsch 5. Un en dise Städ wada, see sellen nich nenkomen en miene Ru, wan dan daut blift, daut atelje en ar nenkomen sellen, un dee, to wäm daut ieescht jeprädicht wia, kjeemen nich nen wäajens Ongloowen. Bestemt hee wada eenen jewessen Dach no soone lange Tiet un sajcht derch David: Vondoag, soo aus jesajcht es, vondoag, wan jie siene Stemm hieren woaren, vehoat june Hoaten nich. Daut es nich dan, daut es vondoag. Wiels wan Jesaja an haud Ru jejäft, wudd hee nich nohäa von eenen aundren Dach jerät haben. Aulsoo blift Gott dan eene Sabatru, aulsoo blift dan eene Sabatru fa Gott sien Volkj. Wiels wäa en siene Ru nenjegonen es, rut uk von siene ieejne Woakjen, krakjt soo aus Gott von siene. Wan du von diene ieejne Woakjen jeschräwen best, daut du unja däm Jesaz Seelichkjeit vedeenen, dan rust du en Jesus Christus, waut de Sabat es. Wie sellen nu Fliet aunwenden, no to gonen aun de Ru, daut nich eena saul faulen no deeselwje Biespel vom Ongloowen. Wiels Gott sien Wuat es läwendich un kjraftich un schoapa aus jieda dobbelschniedendet Schwieet, un jeit derch bat daut Deelen von de Seel un Jeist, un Jläda un Moakj, un es een Rechta von de Jedanken un Hoatensjesennungen. Un kjeene Kreatua es fa am onsechtboa, oba aules es noaktich oppjedakjt ver de Uagen von däm, met wäm wie to doonen haben. Halleluja. Bat doa. Bloos dise beid Kapitels auleen, wan wie bloos dee beid wudden nämen, dan sull wie nich mea twiewlen, aus daut aun onse Sied es, bestonen bliewen ooda faulen. Hieet sikj daut noch irjentwua twiewlich, wan wie daut bloos läsen? Ekj jleew, wan du met dän Jeist Gottes horchst, dan deit daut nich. Soo doawäajen, Gott well han, wie sellen nich twiewlen. Väle Menschen, waut dise Lia jleewen, dee twiewlen gaunz grulich soo. Dan saj ekj dan goa von dee. Haft dee sikj mie opp eemol jewält, om no de Hal gonen? Soo aus mie daut jeit, daut sitt doa nu. Du motst die opp daut Wuat veloten, daut du nich twiewelst. Gott well nich han, daut du saust derch em Läwen gonen un twiewlen. Dee well die Sechaheit jäwen. Wan irjentwäa nich nä weet, aus et fa die es. Wan du de oajchste Sinda best. Soo aus Paulus, wia een von de oajchste von de oajchste. Dee jinkj lota daut Evangelium prädjen met Krauft, met Tieekjens un Wunda. Un daut es waut du uk kaust. Wan du jleefst, du best een von de oajchste, krakjt no die luat Jesus. Du brukst nich twiewlen. Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es, haft sienen Sän jeschekjt, doamet wie nich brucken veloren gonen. Un nich mol nich een Dach veloren gonen, hia opp de Ieed aul siechrich läwen. Amen. Well jie oppstonen, dan woa wie bäden. Jesus, wie danken die, daut du hast die Haunt jejäft, soo daut nich eena brukt veloren gonen. Soo daut du hast ons met dien ieejnet Bloot jerat. Du best aus Huagenpriesta derch daut gaunze Heilichtum jegonen. Bat aun daut Aulaheilichste met dien ieejnet Bloot. Un muakst daut wada trigj op, soo daut wie onsen Voda kjennen Uag to Uag kjikjen. Mul to Mul, daut nu sajen waut hee sajcht. Ua to Ua hieren waut hee sajcht. Aunfoten waut hee sajcht. Soo aus Gott sikj selfst opp Adam nopp läd, pust dän Odem en siene Näs. En siene Henj opp siene Henj. Dee well han, daut de Mensch saul soo läwen aus wäa hee es. Un daut es waut hee kjeem trigjstalen. De latsta Adam, waut de ieeschta veloren haud, kjeem dee trigjstalen. De Profezie, waut de Herr aul haud jeprofezeit, wan Sind woat passieren, dan woa ekj sas Doag schaufen fa dän Mensch. Daut Numma 6 meent Mensch, un daut Numma 7 es perfekt, perfekt jemoakt. Sas Doag schauft hee fa dän Mensch. Un dän säwenden Dach säd hee: "Nu ru ekj von miene Woakj, nu hab ekj daut foadich. Nu kaust du en dän Rudach nenkomen." Soo groot un soo heilich aus de Juden dän Rudach hoolen, dän Sabat, noch emma. Oba Jesus es de Dach. Wan du best en am nenjekomen, dan hast du dän Sabat säwen Doag de Wäakj. Du kaust ruen von diene Oabeit. De Oabeit, wua du die proowst diene Radunk to vedeenen. Wua du proowst Vejäwunk fa to schaufen. Wua du west han, de Wichschel, dee saul mol no eene Sied ducken. Veleicht hab ekj jenuach Goodet jedonen. Daut du opp eemol kaust loosloten. Sajen, du bekjeemst daut aul. Soo, nu hab ekj eewjet Läwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa die selfst hanjäwen. Dankscheen fa oppstonen, daut du ons rajchtfoadjen deist. Reema 4,24 sajcht, fa onse Rajchtfoadjunk stunt hee opp. Rajchtfoadich ver Gott, daut wie nu kjennen brow ver dän Troon komen, met Sechaheit en de Tiet, wan ons et fält. Jesus, dankscheen doafäa. Wie lowen die, wie häwen die huach. Die traft de Ea, du best de Bua von daut Hus. Un daut sajcht, die traft dan de Ea, wan du de Bua best. Un wie ieren die doafäa, wie lowen dien Nomen. Du hast een Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Un doawäajen stal wie ons unja dän Nomen. Du sajchst, unja diene Kjneeen woaren sikj aule Kjneeen bieejen. Doawäajen bieej wie ons unja dien Nomen. Wiels wie bekjanen met daut, wie surrendering. Wie sajen, yes, Herr, daut sent nich wie, waut doa aules toop han un aules weeten un vestonen, daut best du. Jesus, dankscheen doafäa. Jesus, dankscheen fa ons vejäwen, fa ons wauschen, fa ons frie moaken, fa ons openboaren, waut eewjet Läwen es, soo daut wie kjennen daut eewje Läwen von die läwen. Wiels du sajchst, dien Wuat, daut es Jeist un daut es Läwen. Therefore, näm wie daut aun, dien Wuat. Dankscheen, Jesus. Moak dien ieejnet Mul op, fang am aun to danken fa daut hee die Läwen jejäft haft. Wan daut nich wia, daut hee die haud Läwen jejäft, dan hast du hia nuscht. Dan steist du opp en Twiewel, du lajchst die dol en Twiewel. Du hast Angst, wan die kjeena hinjaraun es. Du wundasch, aus ekj noch wada woa een Dach lenja läwen. Waut wan dit, waut wan jant, waut wan waut. Jesus sajcht: Aun mie brukst du nich Angst haben, ekj hab de Welt äwakomen. Hab mau Fräd. Läw en mie, wiels du hast Fräd. Daut es de Sabat, waut die Ru jeft fa diene Seel. Jesus, dankscheen. Dankscheen. Wan irjentwäa noch niemols haft Jesus aunjenomen, dan wudd ekj die Jeläajenheit jäwen, daut vondoag to doonen. Aus doa irjentwäa wudd sajen: Dän Jesus well ekj. Ekj hab daut vondoag niemols jewist, aus ekj bekjieet wia. Menschen haben jejleeft, ekj wia. Oba ekj twiewel emma. Dan well ekj die sajen, du brukst von vondoag nich lenja twiewlen. Wan du siene Stemm jehieet hast, beauntwuat opp de Stemm. Nem daut aun, dan best du een Kjint Gottes. Ooda online, wan doa irjentwäa sajcht: Ekj twiewel noch emma bat vondoag. Moak bloos eene faste Entscheidunk. Saj: Ekj jleew daut. Wan Jesus sajcht, hee haft miene Sind betolt, dan sie ekj nu een Kjint Gottes. Un dan fang aun to wausen. Läs daut Wuat. Foa no eene Kjoakj, wua daut echte Evangelium jeprädicht woat, wua du woascht wausen met de Heilje toop. Bliew nich auleen. Un bliew nich stonen, lot die deepen opp dän Gloowen. Un lot die uk de Deep vom Heiljen Jeist jäwen. Wan Heilja Jeist die woat deepen, dan kjrichst du Krauft, toom siene Zeuj sennen. Oba daut woat die uk Sieg brinjen en dien ieejnet Läwen. Amen. Aus irjentwäa waut well perseenlich haben Jebäd, komt wellich no väaren. Schwind, nu. Wie woaren hinja bliewen bäden. Fält die Heilunk, komm. Wie kjennen bäden fa die. Wie woaren de Kranke hinja bliewen. De Bibel sajcht, dee woaren recovering. Fält die Deliverance, komm. Wie woaren de Diewels jebeeden to veloten. Met een Wuat. Jesus sajcht, hee deit daut met een Wuat. Fält die Radunk, Kloaheit, komm. Wie woaren die derch daut Wuat wiesen, daut du kaust kloa woaren. Du brukst nich mea twiewlen. Komm bloos. Deemootich die. Soo aus du best, kaust du nich. Du bloos die deemootjen, dan kaust. Emma wada es dit jesajcht worden: Komm soo aus du best. Wan du woascht komen soo aus du best, woascht kjeenmol komen. Oba wan du die woascht deemootjen, unja am stalen, dan woascht du komen. Because soo aus wie sent, sent wie stolt. Wie motten von ons selfst jerat woaren. Wiels soo aus ekj sie, daut rat sikj, kaun bloos nich jerat woaren. Oba wan ekj mie deemootich, saj: Ekj kaun mie nich raden, mie fält Radunk. Dan woat hee mie frie moaken, fa daut ekj nich mea daut oole sie. Oba ekj saj nich met daut, du motst aule Sind bekjant haben. Ieescht mol heilich läwen. No, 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 no. Heilich läwen kaust du mau en Christus Jesus. Met de Sind kjemst du aun. Oba de Stolt mott die bräakjen, daut du kaust komen. Bloos Stolt helt ons wajch. Aul daut aundre kaun daut goot. Jo, irjentwäa, komt no väaren, waut emma die fa Jebäd fält. Komm no väaren. Un wan et schwoa es, du weetst die met Dinja nich. Wie kjennen fa die bäden, bekjan daut. Un saj die loos doavon. Un wie kjennen bäden. Ra, tara la ba, ha, kara la, sa, ya, ra, la, ma, se, tere, le, be, he, ka, pa, ya, ho. Sobre se. Okay. Ekj saj krakjt nu groot, ekj release dän Heiljen Jeist opp die. Fang aun en Tungen to räden. Dank am met diene ieejne Wieed un fang aun to räden. Moak die, du motst dien Mul opmoaken, soo daut de Heilje Jeist kaun oppkomen un rutkomen met de Wieed, waut hee derch die well räden. Ratera la ba ha kana sa tayara la ba sa yara la ma sai. Rotoro lo hoka ta ha ya he tere le me se tara la sai. Rufa sa tere le me ne. Du bloos aunfangen to räden. Moak diene Tung Mul op un dee sajcht daut aules, waut du von däm Jeist Gottes hast, waut du nich vestonen kaust. Un wan du en Tungen rätst, daut sent Tieekjens, daut du best jedeept. Un dee helt dän Heiljen Jeist niemols trigj. Wan du dee nu jebrocht hast, un ekj hab dee jereleased, du hast dee. Kjikj nu groot opp. Shere la haka patere le behesa koyitara la masai. Rotoro lo poyara la masai. Rotere le behesa kayara la masai, kayara la masai, yara la masai. Ro o kara la la, bliew biem Bäden. Rapa tere le behesa kara la masa tere le mehe. Repetera la bajo kara la sayara la masai. Ro to to ro lo lo lo. Du hast doch, bliew bloos biem Räden. Ra te tere le beheka maso kuyara la masai yara la mase. Ro se tere le behesa kayara la masa tere le behe. Suri yara la la. Sebre se ken yara la masa kayara la se. Ro, noch mea, noch mea, Heilja Jeist. Gaunz äwa, äwa, äwa. Dukj äwa, soo daut see gaunz em Rieej veschälen deit. Lot die gaunz äwa jeeten. Kjrie nu, receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Ruta la la hakira la bahakara la sai. Rotere la la la. Es irjentwaut perseenlich waut ekj fa die bäden kaun? Rata la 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 la. Ha? No? Rate la la heka masukaya la la sai. Ekj saj, kjrie nu em Nomen von Jesus Christus, dit Kuffel oppkaulen, oppkaulen. Mea, Fia, ekj release fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Kjrie nu. Ratere le beheka masakuya la masaya la mase. Rose tere le beheka masakuya tara la masai. Rose tere le behesa la ha. Receive daut, receive daut, daut de Kuffel aunfangt äwa to schälen. Daut du em Riefa unja jeist von Gott sien Riefa vom Heiljen Jeist, soo daut du kaust receiving, krakjt daut waut hee nu die sajen well. Krakjt daut, krakjt daut. Ratere le beheka masakuya la masaya la masai. Rose tere le beheka masakuya la masaya la. Es irjentwaut perseenlich? I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. Wua hia noch eene Wortel enjewortelt es. Ekj saj, krakjt nu, Gott, de Wortel curse ekj, oba opp dän Grunt. Du best aufjekauft derch dän Nomen von Jesus Christus un derch daut Bloot von Jesus Christus. Du hast kjeen Rajcht un kjeen Rum fa Krankheit, fa mea un Trubbel. Ekj saj, krakjt nu, Gott, up and out in Jesus' name. Jieda Fluch, waut noch jäajen steit, waut die trigjhelt von daut sennen, von de Jesuntheit haben, waut Jesus die vesproaken haft. Ekj saj, be healed in the name of Jesus. Ekj saj, krakjt nu, receive it in Jesus' name. In Jesus' name. Fire, fire, in Jesus' name. In Jesus' name. Ekj saj, fire, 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 fire. Corny, du kaust noch nich gaunz vetruen, daut Gott die bloos waut Goodet jeft. Weetst waut, dee haft nich mol waut aundret. Dee haft nich mol waut aundret. Dee haft nich mol waut aundret. Voda fa sienen Sän haft nich waut aundret aus Goodet. Ekj saj, Seel, de Voda well bloos Goodet, dee jeft bloos Goodet. Seel, sie mol sea tofräd, sajcht de Voda. Ekj leew die. De Huagepriesta wia aunjenomen. Un du best aunjenomen. In Jesus' name. Ratera la bahaka yara la sai. Es irjentwaut Shadows burn like a fire. Emma jäajen steit jäajen unja Läwen. Wua emma noch eene Wortel es, wua emma noch waut irjentwaut sajcht, nä, du sajchst em Nomen von Jesus Christus, daut es yes un daut es amen. Jieda Vespräakjen, waut de Herr die jejäft haft, dän claim wie, krakjt nu, Gott, em Nomen von Jesus. Because hee sajcht yes un amen en Christus Jesus. Daut es nich mea eene Froag, aus du saust siegreich gonen, daut es yes un daut es amen. Un daut release ekj krakjt nu, Gott. Ekj saj, de Wajch, daut riemt sikj nu to Sied, waut entjäajen steit, waut die trigjhoolen well von de Fräd, waut dee äwaschälen saul. Du hast kjeene Sind too groot. Du hast kjeen Trubbel too groot. Du hast kjeene Diestanis too dikj, wua Gott nich derch kaun. Du hast nich een Dinkj, wua dee nich äwa kaun. Wua Sind väl es, du hast noch mea Jnod. Wua emma de Diestanis sitt, du hast Jnod. Ekj saj, krakjt nu, Gott. Lot daut Licht oppdachen. Ekj release daut Wuat von Licht, krakjt nu, Gott. En diene Seel nenn. Licht un Läwen. En Jesus sienen Nomen. Wie veloten ons nich opp waut rom ons Läwen aunjeit. Wie veloten ons opp Jesus. Un soo deist du. Jesus es de Fräd un de Fräd en dien Läwen. En Jesus sienen Nomen. Share hega bahana satere le behesa kuyitara la masai. Ekj release fire en diene Seel, krakjt nu, Gott, burning fire. Ekj saj, noch heeta, noch heeta, soo daut aules waut noch trigjhoolen deit, woat veschmolten. Jieda Baunt woat veschmolten. Un daut woat nich to räakjnen sennen. Du woascht doa rutkomen. En Jesus sienen Nomen. Halleluja. Halleluja. Jesus, wie danken die. Wie lowen die. Low dän Herrn fa jieda Dinkj, waut du vondoag hast nie jekjräajen. wua dee die haft aunjeschieet, wua dee to die jerät haft, wua du siene Stemm jehieet hast, wua du hast waut jereceived, wua du hast eene Openboarunk jekjräajen. Nem dän, go no Hus met dee, because de Fient es sest noch nich reed, aus wan daut Wuat jeprädicht es. Wan daut Wuat ieescht jeprädicht es, dan sett hee doa. Dan well hee daut wajchwipsen. Dan well hee morjen sajen, daut es nich soo. Nä, moak de Entscheidunk vondoag, daut es soo. Vondoag, wan du siene Stemm hieescht, daut es soo, sajcht de Herr. Vondoag hast du dee jehieet. Un daut es soo, sajcht de Herr. Amen. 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 Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen fa heiljet Fia. Ekj release nu heiljet Fia opp jieda een. Ekj release de anointing opp jieda een, soo daut du woascht em Sieg un em Fräd gonen. Daut du woascht gonen en daut Läwen, wua du aus heilja Brooda un Sesta too beroopen best, de Roopunk vom Himmel. Du best vom Himmel beroopen. Läw daut, waut vom Himmel kjemt un nich von de Ieed. Amen. Jesus, dankscheen. Jesus, dankscheen. Wie woaren de Leut aunbäden un dan sent wie veleicht derch met bäden un dan haben wie Snack. Stot opp. Wie woaren onse Henj opphäwen. Onse Uagen no onsen Herrn han. Wie woaren am emma jlikj ver ons han. Un dan woa wie am aunbäden. Daut heet daut Bloot, waut ons jerat haft. Over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Speak Jesus. Speak Jesus. Jieda Wund, waut noch nich jefollen es, speak Jesus. Jieda Trubbel, waut noch em Stich steit, speak Jesus. Jieda anxiety, speak Jesus. Jieda depression, speak Jesus. Jieda Diestanis, waut aunkjemt, speak Jesus. Jieda Trubbel en de Famielje, speak Jesus. Jieda eena, waut noch nich jerat es, speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just wanna speak the name of Jesus over fear and all anxiety. To every soul held captive by depression, I speak Jesus. Name is power. Your name is healing. Your name is life. Yes, sien Nomen es Läwen. Sien Nomen es Heilunk. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. I speak the holy name, Jesus. Name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Let him burn like a fire. Your name Wie woaren brennen loten soo aus een Fia. Dit es nich een damaging Fia, dit deit nich damage, dit deit utreinjen. Daut deit frie moaken. Daut deit ons halpen toom vejäwen. Wan doa noch irjentwäa Onvejäwunk haft jäajen irjent Dinkj, moak eene Entscheidunk to vejäwen. Daut, waut dee die oajch jedonen haben, es nich rajcht. Oba wan du woascht vejäwen, dan moakst du die frie. Doo niemols Jeft drinkjen un jleewen, ekj woa stoawen doavon. Ekj woa nich. Oba du selfst kaust. Un daut es waut Onvejäwunk un Bettanis deit. Wan doa irjentwua Onvejäwunk un Bettanis es en ons Läwen, woa wie vondoag noch von dee bettre Wortel frie woaren. Wiels daut Läwen woascht du aum Sieg läwen, wan du kaust vejäwen. Un wan du nich kaust seenen, woo to vejäwen, dan saj bloos: Jesus, halp mie soo to vejäwen, aus du mie vejäft hast. Halp mie dän Mensch soo aunnämen, aus du mie aunjenomen hast. Dan woat de Heilje Jeist de Oabeit doonen, soo daut du daut woascht kjennen. Jeff dän de Jeläajenheit doatoo. Lot die frie moaken. Onvejäwunk un Bettanis es eene sea beese Wortel. Daut helt ons von aul daut Goode wajch. Wie kjennen nich derch Gott siene Uagen kjikjen, wan wie Bettanis haben. Bettanis es actually betta. Daut es aul daut Wota, waut doa stonen blift un nich derchschält, waut doa stinkjt. Soo, woa wie daut gonen loten, daut wie kjennen em Fräd läwen. Amen. Wiels du best aunjestalt, em Fräd to läwen. Soo, un nu, wäa es jesäajent derch Gott sien Wuat? Jeff dän de Ea. Veharlicht dän. Amen. Halleluja. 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 Du fangst en Tungen to bäden. Amen. Bliew biem Bäden. Sometimes, wan du aunfangst en Tungen to bäden, daut hieet sikj gaunz kjinjrich. Weetst waut, dien kjlienet Kjint sajcht die nich aules opp eemol. Oba du bliefst biem Räden. Un doa fangen emma mea syllables un Wieed un sentences rut to komen. Moak tus Worship aun, bäd am aun, räd en Tungen, daut woat een Riefa jäwen, waut doa schelt. Ekj weet, woo foolish ekj mie feel, aus ekj aunfang en Tungen to bäden. De Fient sajcht fuaz, dit stemt nich. Weetst waut, wan dee dan sajcht, dan sajchst du: "Oh, nu weet ekj nich, auf dit stemt." Jo, dee sajcht, daut es fake. Amen. Weetst waut, sajchst, en mie läft nuscht, waut doa fake es. Doa läft Jesus bennen. Doa es Heilja Jeist bennen. Un ekj jäw dän de Frieheit, miene Tung to brucken, toom bäden. Un ekj personally jleew 100% Tung bäden es de Sproak, waut Gott un Adam Jemeenschoft met hauden. Wäa well nich soo Jemeenschoft haben met Gott? Soo aus Adam un Gott hauden. Amen. Oba waut ekj deed, bie daut aunfunk to flowen, ekj jinkj no Hus, ekj bäd tus, ekj haud mie uk Lied Worship, waut ekj mie selfst nich mol hieren kunn, oba ekj wist, Gott kunn. Un dan läd ekj en Tung, dee haud nich soo lang. Dee es schon wajch, wia veschwungen. Amen. Noch irjentwäa de Taufe vom Heiljen Jeist fält? Daut es krakjt hia, wiels Jesus es hia. Weetst waut? Ieescht deit de Heilje Jeist en ons komen, derch daut wie wadajebuaren woaren. Jeft de Heilje Jeist ons Jesus. Un dan deit Jesus ons, nä, Jesus jeft ons Heilje Jeist. Un dan jeft Heilje Jeist ons Jesus. Saj ekj daut rajcht? Something stemt nich. Daut waut ekj hia well sajen. Kaust du daut hieren? Anyway, ieescht kjemt hee en ons nenn. Un dan kjemt hee opp ons. Daut es wua du woascht aunfangen en Tungen to räden, wan du woascht rutloten. Wäa weet aules, de Klotjes musten von de Duwen aunjestaupt un rutjeloten? Em Tempel. Wäa es de Tempel? Jesus jinkj doa met de Putsch nenn. Aule Schacha, Haundels, mol aules rutriewen. Dreef am aule beese Jeista rut, waut doa trigjhoolen von daut Gott doa wonen kunn. Un dan staupt hee de Klotjes aun un leet de Duwen mol rut. Leet dee mol frie gonen. Em Tempel. Un daut es waut passieet, wan du de Taufe vom Heiljen Jeist kjrichst. Daut Klotje woat aunjestaupt un opjemoakt, daut de Duw doa mol rut kaun un opp die komen kaun. Amen. Daut es waut de Duw represent to Noah. Dee leet dee rut un kjeem trigj. Dee bleef sitten opp Noah. Un daut es waut de Heilje Jeist deit, dee jeit nich mea wajch, dee blift sitten opp ons. Un dee well die openboaren, wäa Jesus